tabata presente den e áreanan. Nos a mira polis tabata biniendo hopi riba speed, pero ora ku nos a mira nan ba ta pa hasi e kòntròl di supla. Korekto, E korekto. kòntròl di supla mester a tuma lugá, anto esei a pone ora ku mi ta maginá, saludos, ku mi ta maginá mi ku esei a tuma un ratu promé ku mester a por a chèk tur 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 vehíkulo, papelnan, manera ku nan a hasi n'e paradanan tambe aya na Rincon, tantu hubenil, parada di folklor i tambe ayera ku tabata tin e parada di Union ku tur eseinan. Anto awe ta mesun kòntròl tin tambe. Nan a bisa tambe den loke ta e komunikado ku nan ta hasi e kòntròlnan aki nesesario pa asina yori no tin ningun problema, ningun situashon pa ku hendenan ku ta bou di influensha di bibida òf e vehíkulo falta algun papel ke eseinan, anto nan ta kontrolá tur kos. Ke men Korekto. tres or mester a kuminsá, A pero sali el a sali mi kier sa kasi un ora despues. Sí, mas o menos, mas o Kasi un menos. ora Sí. despues, Awor señor. ki, awor ki lo tin por ta un 25 minuut ni por ta riba kaya. Pero asina ki nan, di kualke manera mi bisa bo, di kualke manera mi mira, e ta mustra di ta hopi bunito, hopi interesante, sigur Bo ta omina. bai, bo ta bai tin gruponan ku no a partisipá na Rincon. Sí, korekto. Ta bai ta partisipando awor aki den e parada aki. Esaki ta tur loke ku eigenlijk ta nan manera di protestá e kambio ku a presentá ku nos a papia di dje durante di transmishon durante di ayera. Tin gruponan ku no a partisipá na Rincon, anto nan lo bini playa sí. Anto ta nan manera di di ekspresá nan mes, nan manera di protestá di e kambio, pero mi no sa pa kuantu nan lo por want'é, paso kon ku bai bin ora ku bo habri un grupo, den e kaso aki un grupo di simadan, e doño di e grupo kon ku bai bin bo ta bo ta hasi algu pa bo por gana algu. Che. Anto den e kaso aki bo ta keda sin bai un parada, anto e parada ku bo ta keda sin bai ta esun di esaki so, e loke ku bo tabata kustumbrá di dje di gana un ganashi for di kos, e ta kambia nan kamino. Pasobra lo bo no por kobra e mesun kantidat di sèn pa e partisipantenan den grupo, ke mester ta kambia i pa kuantu e ta bai dura. Mesun kos ku bo tin gruponan ku a kuminsá di chikitu nan a bira grandi, mi ta maginá mi si akaso nan, bo sa, Tuma e kos un tiki mas trankil, mira ku ey bo sa ban partisipá 29 di aprel den Rincon numa ku e parte parada di folklor, anto yora bo tin e kantidat di gruponan bèk. Anfo tin gruponan nobo ku ta bai ta lanta, Ku tambe ta anto lanta ku ta bisa ey bo sa kiko? ban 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 p'e tòg. Ban p'e, anto nos ta bai Rincon i nos ta bin playa tambe pa ku e simadan ku tin. Awe ta un gran dia atrobe, ainda nos tin kantidat di bishitantenan Ku t'ei aki na Boneiru pa disfrutá di awe tambe loke ta e aktividat ku tin awe e parada di Simadan na honor di Chana ku Dui. Dui a fayesé algun aña pasá. Korekto. Sigur forsa na famianan pasobra un dia manera awe ta un dia kaminda ku Sí. e por lanta sintimentunan un tiki di emoshon. Pero bo tin si Chana na bida, Chana lo ta bai t'ei tambe mi ta maginá mi esei tabata e Sí. kaso tambe aña pasá kaminda ku e tabata sintá den un outo. Convertible, anto nan a kore kuné den kaya ki nan ke sei nan ke men Chana lo por tei presente mi ta magina mi un Mi rato ke sa, asina si. mi ke sa Chana ta hasi aña ki siete nobenta of ta nobenta no 91 e ta hasi aña ki. 91 ok. 91 Ke si men si si esaki si. ta bay bira un dia sumamente interesante kaminda ku nos ta bay ta dunando bo e transmishon di awe Pa abo tambe por disfruta huntu ku nos tambe. Mi tin akinan nos otro kolega di energia ku ta bai ta huntu ku nos den transmishon. Mi a sinti su falta ayera kon ku bai bin su su dinamismo i tambe su energia ta kompletá henter e transmishon. Darwin Borschoten serka nos akinan. Ki tin mi brother ku a bai ayera? Ku a bai ku a bai ku bo? Bibu direkto aki pa trese pa loke ta trata otro tremendo transmishon e kombinashon kompleto e kombinashon eksitoso ke men Nos ta bai p'e. Nos ta bai p'e awe Nos ta atrobe. bai p'e. Awe ta bin ta kere ta un tiki mas largo si. Si. Komparando ku e parada di folklor na Rincon. Mas grupo, tabata no? ta mas, si, ta ta relativamente chikí. Awe mi ta maginá mi tin mas grupo, tin mas tantu partisipante tambe den e gruponan, ke mene e gruponan ta un tiki mas grandi. Ke mene ta bai dura un tiki. Si. E ta bai dura un tiki. Bai dura un tiki. Nos ta bai goza i divertí nos mes. Sigur, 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 sigur. Mi ta Sigur, sigur. maginá mi el a kuminsá tambe kaba. Esei ta loke ku mi ta komprendé tambe di nos Sí. kolega Naite ki nan ta bisando ku el a sali kaba. Ke men nos ta bai ta yegando den e momentu ku e ta bini den nos serkania. Kinan kaminda ku nos riba e parking lot di TCB. Yes! Yes rumannan, tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan, gradisiendo na tur e sponsornan ku sigur ta hasi e transmishon aki di awe tambe posibel, gradisiendo na loke ta esnan ku ta kontribuí i duna nos e sosten pa asina yora nos por hasi e transmishon aki. Entre otro mi por duna bo pa nos hendenan di Energia TV. Nos ta gradisí tur esnan ku di un manera òf kon ta kontribuí, manera Q-Royal, nos hendenan di Q-Royal, nos hendenan di Fun Miles, Isidel Beach Park, nos hendenan tambe di nos hendenan tambe di E-Zone, nos hendenan di Kadushi Distillery, Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo Boneiru, Arco Bank, Langs Loterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Bonaire i tambe Fresh Suppliers ta e esnan ku sigur ta duna bo loke ta e transmishon aki tambe te den bo kas unda ku bo por ta pa bo por disfruta i parti di 96.1 gradisiendo Telbo nos hendenan di Telbo pa e kobertura semper pa bo keda konektá sea ku internet òf ke yamadanan stabil di unda ku bo por ta yamando Star Motors pa outonan i markanan ku nan ta para p'e i dunando bo e garantia nesesario. E outonan di resistensia no siendo di Fun Miles ayera tabata en grande pa loke ta e selebrashon di Dia di Rincon kaminda ku entre dies or pa kuator djatardi tabata tin e oportunidat ayera pa bo por a haña un wairu ei anto ku bo por a djis mustra ku bo tin e App di Fitmiles di download anterior bo ta haña un wairu. No senan di Posada para mira ta bay cuminsa bek cu e servicio di benta di cumindanan crioyo den un airu un bista masha bunito mes aya den Rincon. Anto bo tin tambe no senan di Chip Sigui cu durante di dianan di transmision sigur y tambe durante di dianan caminda cu tabata tin actividad bo tabata tin e ora loke ta e Kumindanan ku nan a ofresé den kuadro di loke ta e platonan ku nan tin pa ofresé. Esaki ta loke nan ta esnan ku ta hasiendo e transmishon aki posibel atraves di bo 96.1. Mi ta kere awor aki abo tin lista? Mi tin ku chèk wak ken por tin e lista pa asina e ora nos por duna bo e informashon di e lista di e gruponan ku ta bai ta partisipando. Na mi djis wak akinan update ku ta saliendo akinan samadan simadan di na honor di Chana y tambe Dui simadan na honor di Chana y tambe Dui a start tres ora y cuarenta tres ora y cuarenta el a sali naiti di atardi na altura di rotonda di kaya Nikiboko Zuid y tambe kaya Industria polis a tene control riba vehiculonan y chofernan ku ta participa den e parada a controla tur chofer riba rijbewijs valido y tambe documentonan di seguro. Tambe a hasi e tèst di supla ku tur shofùr i tur a pasa esaki ku éksito. Kòntròlnan menshoná ta esensial pa seguridat i partisipantenan den e parada i públiko ku ta ei presente. Kòntròlnan por tuma lugá na kualker momentu durante di e parada aki. Aha. Gradiciendo, sí, nos ta, nos ta bibi directo akinan for di den playa. Awe no ta den Rincon, nos ta den playa. Ayer nos tabata tin un transmision maratónico caminda cu nos a duna bo loke tabata henter e dia di Rincon. Cua bai ke dia mes, Naity? Djis pa mi por puntra bo rato. Cua bai cu e dia di ayer? El a bai, el a bai dushi, el a bai dushi. E ambiente tabata tremendo, e cobertura obviamente tabata tremendo. Pero el a bai hopi dushi mes, vooral ora ku e ambientenan ta dal, pasobra bo por a wak e diferente tipo di simadannan ke pasa. E simadan di antaño, ku ami mes personalmente no a mira niun biaha ainda. E simadan di Rincon tambe ta hopi dushi. Anto por ultimo e parada di Union. Sierto kosnan ku ami a pensa ku por a bai diferente, pero all in all e ambiente ta dushi. Ke men, el a bai hopi dushi mes, e e cansancio na final i shii, anto e fila pa bin bek ei tambe shii. Ba ba tope fila yori? Ba tope, mi tambe tope, mi tambe tope. Mi no tope no, ma wapa trai dje bai. No ta tin un trailer riba riba caminda pa asina yori el a slow tur e trafico. Sí, el a, el a baha speed di full e tráfico, pero all in all, Ta bon. Sí, e ta bon pasobra tin, anke ta tin un par di hende ku tòg ku no tabatin pasenshi, ku a disidí di pasa bai, sigui bai, Dos anto. trailer nan ta bisa mi tabata tin riba Dos kaminda pa trailer? bini, Sí. bini playa. Pues sí, pasobra ora ku mi a pasa dilanti di vèlt di Baribenan, Ma wak ku e Jaitu no tabata tei, anto JC and Friends tampoco no tabata tei. Awel esun di Jaitu mi tabata tras di dje. Ah ya. Esun di Jaitu, segun mi, of ta esun di Foyan Boys. Osea, of ta Foyan Boys. Si, JC Foyan and Boys, Friends tabata tei. Foyan Boys Foyan tabata mi Boys tabata tei, dilanti. si. Si, so dor ku nan ta trailer internashonal, nan ta bai para bek kaminda ku. Nan tin ku para. Korekto. Anto pa prepará pa awe. Darwin, abo mes ba disfrutá ayera di loke ta e dia di Rincon? Kon a bai kesei? Kon por laga? No, nos a disfrutá, nos a gosa masha hopi mes ku tur ku ta tei presente atrabes di e dos medianan aki, tambe Kòrsou Extra. Bastante hende riba pia moviendo. Awe meinta tambe hendenan tur preparando pa esun di playa. Riba ruta mi por na bo tambe E descripcion pa loke ta trata e caya ta basta hende tin cantu di caminda. E trafico tambe cu a wordo cera, baricadanan ta wordo respeta. Hende ta warda e solo bou un tiki mas tambe. Men koko ayera. Ayera tambe nan a wanta e solo, wanta e solo, despues bo tin e ora e tur hende ta sali bin bin topa otro den den caya. Ke mi ta magina mi awe ta mesun cos. Ta wanta ta keda wanta e solo, laga e solo bou un tiki mas, laga e bira un tiki mas cool, Tur hende ta basha bin. Bo ta sigui, e ora bo ta sali. Ora ku bo ora ku bo mira e selebrashon riba su mes, mirando ku nos tabata eigenlijk e úniko media huntu ku e tim ku a forma e bloke fuerte aki ayera ku a hasi e transmishon di Dia di Rincon. Anto no solamente momentunan, pero a ranka sali for di trempan di meinta ku e plataforma di energia ku sakrifisio di misa e parti di hasi e dia ofisial pa kuminsá ku e transmishon i tambe ke dia na Plaza Commerce. Anto despues djei ta un alá nos a bai kuné te diesdos or kaminda yora nos a breakdown i terminá ku e transmishon i e úniko media. E ora nos ta papia di Ta un media pa duna pueblo loke ku e tin interes den dje. Bo ta papia ora definitivamente di Energia TV, Extra Kòrsou i tambe nos di Breezy FM ku nos ta hasi todo por todo. No djis ora ku e momen si, E extra brisa di energia. No ora djis e kos ta duna Por ta cierto dulzura diferente personal pa hendenan, pero nos ta hacié en general pa tur hende por disfruta. Cas di grandinan, esnan na trabou, esnan na Hulanda, esnan na Spaña, otro na Zwitserland, otro na Italia, diferente hende, Chile, a tune in pa nan por a mira kico tabata tumando lugar den Rincon. Ke mende yori nos si lo no pone nos mes como media number uno, pero nos lo ta parti di esnan cu nan ta gusta si. E medio di pueblo. Es un di pueblo. Exactamente, exactamente. E un cos cu mi kier a menciona den pura, pa pa nos tur sinta aki nan feliz dia di obrero pa nos tur rumannan. Exactamente, exactamente. Sigur pa tur nos coleganan tras di control, nos coleganan tras di camara, feliz dia di obrero pa nos tur. Obrero, berdad, hom. Lubida mes, hom. Pa bo mira, ora cu bo ta riba trabou, bo ta keda move, bo ta riba busca mas actividadnan pa bo por ta join y duna cobertura di esaki. Bo ta lubida mes na momento cu bo tin un cor riba bo mes. E asina ta. Asina ta. Pero sigur, feliz Dia di Obrero tambe pa tur e oyentenan y tambe televidentenan cu ta sigui e transmision aki y tambe pa tur e coleganan. Awor cu e team ta hopi grandi, bo tin nos hendenan di Extra, bo tin nos hendenan di Energia TV y tambe nos coleganan di Breezy FM. Ke men bo sa caba. Bosan tur ta haciendo un trabou super magistral, super bunita. Ta pone yori cu eigenlijk awe ta un dia cu nos mester a mane sinta rek pia, basila, dal un fruit punch. Ah, canti beach, pero nos ta hacié directamente pa e televidente y tambe oyentenan di Breezy FM y tambe nos hendenan di Extra pa bosan no falta nada nada te caminda cu bosan ta. Ke men bosnan cu ta sigui nos. Share, repartié pa tur hende por mira, anto laga sa ku boso anda skuchando i tambe sigui e plataformanan aki pa asina yori nos por haña e boost nesesario pa nos por sigui primi. Awe bo por bisa pa e promé break, e promé break di loke ta e e pro saludos. Sí, claro, nos sabe. Sí. Casi casi bo kier sa nos no sa. Sí, nos sa. Claro, nos ta saluda nos hendenan tambe di television direct. Nan ta hopi entusiasma cu nan ta presente aki nan na Boneiru. Pero bo mes sa, nos sa cu nan ta di television direct. No ta nada nobo pa nos cu nos no sa. Nos sa Nos sa. cu ta television direct tambe ta ei den cercania banda di nos Anto aki si no banda. bo no ta sa, awo bai a sa. Awo bai a sa. Pero nos ta pendiente, mi ta kere ya e parada awor ki lo mester ta den direccion di yega Retorno Sabana. Bo tin e gruponan? No, No, no? nos no haya nu informacion. Esei si No. nos a sinti falta di dje pa loke ta trata informacion, nos a sinti falta di e organisacion su su compartimento di informacion pa cu medianan. Nos no a ricibi e informacion ei te na e momentonan aki ke men ki ora cos ta sali precies, kiko a pasa, dikon ta e tardansa, dikon e delay cu tin awor aki. Cuanto grupo ta participa, descripcion di cada grupo, tema di cada grupo. Si nos por traha riba esey lo ta hopi bon den futuro pa ciudad. Esaki ta un otro organisacion ta organisa esun di playa. Si, corecto. Dus ta esey mi ta papia di dje pa por tene nos na altura pa loke ta trata medianan tur den su totalidad pa nos tin informacion. Loke nos tin di informacion te awoki ta loke nan cu nos mes a colecta aki aya, pick and choose, pa nos por asina tog duna bo e detayenan ke men. Nos a komprondé ku e grupo ta bin mas grandi, esun di playa aki, mas grupo ta bay partisipá aki na playa, ke bo ta bay tin diferente grupo mas apesar dje seisnan ku a presentá kaba na e bario di Rincon. Ku tabata relativamente chikitu. Sí. Tin di nan. Esun mas grandi manera ku bo bisa Darwin tabata TCB. Nos hendenan ku ta duna nos espasio sigur pa ku e dia di awe e parking lot di nan akinan. Anto nan tabata e grupo di mas grandi Sí, na nan tabata e Rincon. grupo di mas grandi, sí. Nan ta, nan a bin bisti na e, e koloi lamunchi ku, Berde, ku korekto. berde, korekto, Sa, sí, sa, sí, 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 sí. Bueno, nos ta transmitiendo akinan pa tur, tur, tur nos televidente y tambe oyentenan ku ta siguiendo nos plataformanan, gradisiendo semper, semper, semper pa bosnan ta on di tune in. Esaki tabata e momento kaminda ku nos kier a duna Di konosé ku Breezy FM huntu ku Energia ku un aliansa nobo den e kuadro di dos media ta bai ta uniendo na momentunan interesante manera esun ku nos ta transmitiendo awe tambe, pero nos lo ta bai tin momentunan interesante ku nos mes lo bai krea tambe den kuadro di loke ta e aktividatnan i lokenan ku nos por bin kuné den un kolaborashon huntu ku nos hendenan di Energia TV. Sigur sigur esaki lo bay bira e bom aki na Boneiru caminda e dos medianan aki a demostra cu di berdad por tin union, union ta posibel, esey ta loke cu nos a demostra y nos ta bay sigui haci Boneiru grandi pa mundo completo sa kico ta pasando riba e paraiso aki nan Kralendijk, Boneiru. Kaya relativamente trankil komparando ku loke tabata ayera, Sí. Naidi. Oh, bo, ayera ta batayon di hende. Ayera tabata movishon. Ayera ta armá. Awe si Movishon. un tiki mas ta bon. Anto di komprondé tambe. Bo sa, tin binti pa sei kuatro. Pero mi ta komprondé su no e pokonan ku ta ei ta buska e fresko pa sinta den Tambe, dje. tambe. Dus mi ta kere sigur e solo ta hunga un ròl di presensia di hende kinan. Pero Ta si den ki e ta sin área pon. kinan ta sinta mas tantu. Pasobra Sí. si bo kue riba Nikiboko Zuid, Bo ku e direkshon di bin Sabana, relativamente tiki hende. No tin asina tantu hende paso einan ta pasa dos bia. No. Pero ora bo ku e direktor na Sabana pa bo drenta bini direkshon di stadion, anto pa bo lor akinan den e skina aki, den e corner aki, ta druk. Mas den direkshon di bai direkshon di misa ta keto atrobe. No tin muchu muchu hende, mi ta magina mi. E hendenan ku por ta bai ta sirkulá, no por ta bai join un otro kaminda, pero te esaki ta e e hot hot corner. zone, Pero tin e sí. tendensia tambe ku hendenan ta move riba e ruta, no? Ya. Un grupo di hende ta sali bai for dje aki tambe na e sitio di TCB, nan ta bai para na un otro un hot aire, area Sí. hot pa pa disfruta di e evento. Esei Sí. ta loke ta tuma lugar tambe. Sigur, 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 sigur. Shonan, na nos wak akinan mi ta kere por ta nos por duna bo algo di músika. Mi tin un par di Mientras tanto. saludos. Sí, dal bai, dal bai, dal Sí, bai. nan ta bisa mi kinan saludos for di Aruba, nan ta bisa mi saludos for di Hulanda, saludos pa Gerrit Ryan Tromp y Flavio Thaisa de Jong Trinidad. Ta bisa saludos for di Hulanda. Manera semper bo por manda nos bo saludos libremente riba 582 57? 59, 59, si 59. mi ta tene casi cerca, pa otro aña mi ta cordi. 582 59 59 of libremente riba nos social media, riba Facebook via Energia TV. Bo por mand'é pa nos, nos ta haye akinan. Bibo y directo pa nos por mand'é pa bo. Pero awor kinan nos ta bay disfruta di un tiki muziek y aki rato nos ta back treciendo Stand bay by. cobertura completo. Loke bo tabata mira. Awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo! Orco Bank ta deseá Boneiru felis Dia di Obrero. Felis Dia di Obrero pa tur trahadó. Tuma e dia di awe komo unu pa sea deskansá òf reflekshoná riba bo esfuersonan pa progresá. Un mensahe di Landsloterij. Hopi a bisa bo ku bo no por, pero awe reflekshoná i selebrá e echo ku bo a logra bo meta i ta un trahador ehemplar. Felis Dia di Labor ta deseo di Maduro and Culeos Bank Bonaire. Konservá i apresiá bo trabou. E ta duna dignidat, satisfakshon i un gran bendishon. Felis Dia di Labor di parti di Fundashon Wega di Number Boneiru. Sea bo ta kuminsá trempan òf finalisá den mardugá, ta bo trabou, ta bo derechi komo ser humano. Un felis dia di labor di parti di bia. Tin bia, trabou ta nifiká sakrifisio, pero si abo ke e mihó den loke bo ta hasi, Bo mester stima loke bo ta hasi i nunka entregá. Felis Dia di Labor di parti di Energia TV. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Prepara bo pasobra e aña aki Energia TV i Breezy FM ta wampa huntu pa trese bo e selebrashon kultural di mas grandi di Karibe, Dia di Rincon. Nos kobertura ta kuminsá 28 di aprel ku e transmishon di Parada di Mucha, 29 di aprel Parada di Folklor, 30 di aprel e dia mes nos ta biba e gran selebrashon di Dia di Rincon i promé di mei nos ta sera ku e tradishonal Simadan di Playa na honor di Chana Kudui, un ekipo profeshonal tras di kamara pa bo no pèrdè un sekònde. Energia TV i Breezy FM ta wapa huntu! Bana drenta, ai curadera, Liga basha, ai come bebe. Asina! Stress, m'a trese. Palu dushi mi tin pa saboreá. Palu dushi. Bo tambe ke. Palu dushi. Pa bo limpia djente ku te. Palu dushi. Ska den boka. Palu dushi. Ska den boka. Palu dushi. Awe nos ta transmití pa bo Simadan di Chana i Dui Dias. Esei ta e tremendo aktividat ku ta tuma lugá aki na playa awe. Nos ta yama un danki tambe na Isidel Beach Park. Isidel Beach Park, e sitio kaminda bo tin ku bishitá Isidel Beach Park aya na e rotondo di Hato pa asina bo por gosa di nan tremendo platonan ku nan tin pa ofresé bo i tambe ambiente sinta wak solo ba un atardi masha great mes. Na Isidel Beach Park bo mester ta pa bo gosa i disfruta un atardi, un happy hour of bo ke arma un fiesta familiar ei spesial pa e muchanan tambe por hunga i disfruta den un area safe. Isidel Beach Park, ei bo mester ta pa bo por gosa i disfrutá dje kosnan dushi di bo bida. Awe nos ta den kaya aki pa trese otro tremendo transmishon den kombinashon Extra huntu ku nos Breezy FM i tambe Energia. E Extra Breezy di Energia. Masha dushi mes nos ta gosa i disfrutá huntu ku bo sperando pa loke ta trata e marcha ku ta na kaminda e parada awe Kaminda tur hende ta sali nan kas pa bin disfrutá. Nos ke invitá bo tambe pa sali bo bini den kaya aki bin gosa i disfrutá. Pa asina abo tambe por risibí e kalor boneriano. Nos ta presentando bo awe e simadan, anto nos ta wardando denter di algun minuut mas ku falta pa e simadan por yega aki. Nos ta bon kombersá ku algun hende kantu di kaminda tambe pa nos wak kiko tur nan por konta nos di ayera i e dia di awe. Nos ta ban, camarógrafo? Nos ta ban cana un tiki? Ta posibel? Sí? Ok, nos ta ban aki. Nos ta ban cuminda. Nan mi bai si ki señora aki. Señora, bon tardi. Cu a bai, señora? Tur cos ta nechi? Bon tardi. Con ta e nomber? Viena. Viena. Cu a bai e dianan aki? Viena bai dia di Rincon ayera tambe? Mi ta bini, m'a bin fe Corsou, m'a bin seca mi yu, nos a bin cu wak simadan, awor nos ta wak aki nanan. Awor Viena ta prome bia Viena ta bin of Viena ta bin tur ai? No, ta prome bia, varios bia nos ta bin cu Boneiru. Viena tin e momento aki pa manda un saludo pa Viena su hendenan cu ta wak cualke parti di mundo. Viena ta hacié? Mi ta manda saludo pa mi dos yu muhénan ku a keda Kòrsou, Shanavièf Yeye ku Tibisay, tur mi ñetunan, mi bisiñanan ku a manda felisitá mi pa mi kumpleaños te akinanan. Un abraso i un sunchi pa boso tur. Dia nasi ai tambe aki na Boneiru. Dia 28 mi a kab'é hasi 76. Pabien Diana. Danki, danki, danki. Deseando bo tur kos bon tambe. Amen. Ok, esei ta Viena sintá aki kantu di kaminda kla pa disfrutá riba e dia di awe. Kabayero, un felis tardi pa bo. Kon bo ta sinti bo na Boneiru? Nos ta gustando tremendo aki na Boneiru. E dianan di Rincon, awor ku nos ta na playa, e men di ambiente ta ei. Di unda bo ta bini? Bo ta boneriano? Bo ta bini di otro parti di mundu aki? Mi ta nase boneriano, pero mi ta bibando na Hulanda i mi ta bin semper mi ta bin aki na Boneiru pa diberti di e dianan di Rincon i Boneiru, e fiestanan ku tin na Boneiru. Kua bai ku dia di Rincon? Kon bo mes a eksperensiá esaki? No, e tabata bo, e tabata bon si aña pasá tabata tin mas ambiente ku e aña aki si. Anto ku nan a separá e paradanan asina ki no ta, mi ta sinti ku nan ta uni ku otro playa ku Rincon. Anto, pero mi a gosa si, mi ta gaña, mi ta gaña. Pero bo sa si ku e aktividat di Rincon i playa ta selebrashon diferente, no? Bo ta na altura dje esei? Si, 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 mi ta comprende. Paso aña pasá nan a, nan a uni tok, nan a celebrele huntu, pero aña aki nan a separa. Pero mi ta comprende e, e, e punto di Dia di Rincon, si, si. Awe nos ta celebra Chana cu Dui, ta un parada cu ta tin diferente aña, hopi tempo caba, pero esei a keda existi. Dia di Rincon ta Dia di Rincon, ta su bario, ke men ta esei ta loke ta e dos eventonan aki. Bo tin oportunidad pa manda saludo pa bo hendenan, kilo bo haci? Mi kier a manda saludo pa Michael Soria, Soria, sorry, Michael Rosario ku ta na Hulanda awor aki. E ta wak nos awor aki tambe. Mi a tende ku e tambe ta wak nos aya na Hulanda. Danki. Éxito. Sigui gosa i disfruta. Asina aki nos ta trese tambe pa bo e ambiente aki den kayanan di playa. Pendiente pa abo tambe sali bini. Si bo ta sufri kebrante di salud ta pesey nos tey pa trece pa bo e extra breezy aki na Energia pa bo. Ban gosa y sigui disfruta di mas aki na riba bo pantaya, radio y tambe Corant Extra. Exactamente, nos ta continua cu loke t'e transmision. Nos ta bibi directo akinan, manera cu nos colega Darwin ta circulando den caya y wardando pa e parada por yega mas cerca di nos. Nos a scuch'e, mi ta kere ta riba e caminda di Rincon y bananan, ke men, ka Rincon no, Stadion, perdon. Caminda di Stadion. Caminda di Stadion. Caminda di Anto p'e Stadion. lora y ora y bini cerca banda di nos aki bananan. Bo tin Bek Papa tambe. Un di esnan, sí, un di esnan, sí, sí, bin un ratu, bin kombersá ku nos aki un ratu. Un di esnan ku mi ta gañá bo ta un gai ku no ta kansa no. Ta un gai yen di speed, un gai ku yen di dinamismo, un gai masha dinámiko tambe, un gai masha kontentu tur ora. E e por tin su krekechenan kiko ku kua, pero ta un gai ku tur aktividat, tur aktividat e tei, anto e tin su plataforma tambe. Ku ta bai live ku su hendenan. Ki tin? Kua bai ke dia di Rincon mi brother kon ta ku bo? Bon, dia di Rincon a bai dushi. A bai dushi no? Ai si, pero si ta tabata hopi kayente, hopi kalor, Kayente, pero hendenan no sintié. Fe ki ora bo a kuminsá ku transmishon? No, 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 mi no a bai live ayera mes. No, bo bai ayera. Ayera bo a disfrutá so? Disfrutá, mi a laga tur e otro platafromanan disfrutá. Pero no ta tin mas, ta nos so ta tin. No ta tin mas. Bo a duna espasio pero ya no ta tin mas, ta nos so. Ke men bo a duna nos espasio. Ke men di, manera kantika ta bisa kalakuna bai laira. Kalakuna bai laira. Konta ku bo mes mi brother. No, bo mes sa, manera bo a trese dilanti ku. Duna na e hendenan e servisio ku bo tin ku duna pa e hendenan ku ta sintá na kas, tin bia bo tin ku wak bo salú promé. Sí, sigur, sigur. Anto mi ta tende mi kurpa promé, anto despues mi ta sigui ku e parti. Awe mi a sali pa djis pa delektá tur otro hendenan ku ta akinan i despues Un promé buelta por ta dos, despues Bo ta bai sosegá un ratu. Asina fásil ba krea un grupo di simpatisantenan pa ku e plataforma ku abo tin ku ta Big Papa. Tin hende ku ta pendiente pa ki ora ku ta bo ta un kaminda, bo ta live un ratu, ku bo saludonan keseinan. Kon tur e idea aki a kuminsá? Kiko tabata e idea tras di esaki? No, e idea ke sali for di mi yu muhé. Oké. E yu muhé tabata nan tabata biba na Merka, e di bo ta kana saka potret pa tur hende. Esei ta loke ku bo ta ta hasi to? Saka potret? Saka potret so. Aha. Anto e di si bo ta kana saka potret e tempu ya, mi ta menshoná nòmber Gerald, Victorina ta tin un plataforma ku ta te Eiden. Eiden, aha. Anto nos ta saka potret fiesta, tur fiesta keseinan, anto nos ta pone nan. Aha. Riba- Esei, esei tabata e keke tempe. Sakamento di Sí, potret. potret, Anto pa bo, fiesta. sí, fiesta. Ora, meneer, meneer, mi tambe, Sí, meneer. sí. De hecho, bo sa, de hecho, Sí, oh, oh, sí. ki, ki, oh. Despues nan ta bel bo dice, delete, el a sali mohos. Aha, Que men aha. di, esei nan no ta na fiesta. Pero despues, mi yu moe di, sí, bo ta, bo no ta mira bo mes den dje. Ta mihó bo mi drecha algu pa bo, anto mi ta. Anyway, el a drech'é, di ku mi, mi di ku ne konosé a mi. E di ku mi, mi ta yama bo papa. E tempo ya mi tabata un tiki heavy, fuera weight. Sí, sí. Antes di Big Papa. Anto asina e e plataforma kuminsá. Kuantu aña kaba? E koi ta na november 2000, no, sera 2000? 2013. 2013. Diestres. Nos ta na 2026. Sí. Anto fe de dia yori bo a kuminsá di bai live. Mi a kuminsá ta bai live. E promé live si mi ta kòrda tabata ta tabata lampion. Ok, parada di lampion, e kos di muchanan. E kos di muchanan. Aha. Anto einan, ya bo ta bai live, bo ta ferwagt, bo ta nan no sa. Un view, un hende ta wak. Un hende a wak. Si mi di un hende, pero poko poko. Bo ta bai, bo ta bai, bo ta bai, bo hendenan nan ta mèldu bo, bo ta mèldu nan. Anto e partinan ku mas ofisial ku tur hende ta hari, nan di ku bo bira internashonal asta den entiero. Te koe mi ta bai puntra bo, paso wak inkonsientemente mi ta imaginá mi un hende lo a pidi bo pa bo por bai ta live n'e sitio ei n'e momento di despedida. Mi ta imaginá mi ta pa su hendenan ku no t'ei na Boneiru por a mira. Pero djeinan bo tin un inter un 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 aceptacion awor di hendenan cu mi ta imagina mi ta yama bo bisa bo hey bo por tey ki nos tin cu contribui pa bo por bay Correcto, live. mane bo di anto no esey so tin biaha bo ta bay live bo ta bay bo live ta cay afo bo ta haña app ke pasa Si, ta si. dicon. Si, si, Anto ni, si. anto ni ene net, a ni famia. Si, si, ta esnan ku ta sinta wariendo. Bon. Un por ehempel, Por no? ehempel, Si. por ehempel, por ehempel. Anto, No. pa ne e koi tambe bo traha hopi video so. Pasobra bo ta mira sierto kosnan, bo ta sa, Si. wow. Of tin bia bo ta sinta asina aki, ah, por ta un brother di bo a muri, un brother. Si, si. Anto e famia no ta sinta, ke mucha, ese un par di mucha muhé ta yega nan kuminsá. Sí, sí, sí. E boca. Dale seña, mandé ku seña, te a yega, te a yega. Esei, esei ta un cosa ora ku ta mas aktivo serka bo? No, no, no. Bo ta balancé, no? Mi ta balancé, mi ta Ok, balancé. ok. Anto vooral la base ora bo ta na e parti nan mas tristesa di, pues, di entiero, bo ta no ta graba e parti nan emocional, ta yora, kesei nan, bo ta preferí kite paso mi ta kòrda mi ta graba e koi un bia, un mucha muhé hasi pap dal abou yora. Ni dos minuut despues nan a traha un prank. Sí, Anto e no ta, e no ta Ta nechi, ta nechi. So ta Ta momentonan, sí, ta momentonan di tristesa. Enjoy djawe mi brother, anto sigui hasi bo bo trabou ku bo ta hasiendo, paso bo tin bo tin e pueblo konkistá di e manera kon bo ta hasi bo trabou pa ku e sistema di yega, presentá, anto Cambia un ambiente cu no ta dje dushi ey bira super dushi pasobra bek papa yega cu su live anto nos ta mira tur loke nan cu ta pasa. Anto un un parti cu mi mi ta aprecia di bo tambe mi mi sa por ta hopi ora bo ta bisa mi ey bek ora bo pone un cos un bes nan ta reacciona riba loke cu bo pone anto mi ta bisa e no ta pa ami ta pa nos tur. Exactamente. Pasobra por ta ta Abo ta kore pasa den dje, haña bo kuné, bo ta bisa Bo bo ta skapa yuende un mire, otro. korekto. Bo ta skapa Anto un otro. esei mi ta yama na danki tantu esunnan ku ta mir'é, ta hasié, pasobra tambe tin hende ta mira anto no ta hasi. Si, sa, sa. Sa tambe tin. Sigur, sigur. Bon manera, pero Sigur, sigur. all by all mi ta yama bo danki, Rems, bo a bin ku un inovashon tremendo na Boneiru di loke ku bo ta trese den bo programa, energia, Loke ku mi ta gosa mi ta trimpan mi tambe tin ku lanta trimpan. Pa bo por tune in. Tune in e muchanan. Tio! Tio Breezy, no, no, great. Tremendo. Danki, I loke mi ku bo ta brother. hasi, mi ta pidi hopi bendishon, forsa pa bo crew. Danki. Nos mester No dje. ta bo so. No, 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 Bo no, tin un no, crew no, tras di bo. definitivamente. Anto e crewnan tambe hopi forsa pa duna Sigur energia, e energia ke men di brisi, laga e bientu supla. Exacto, sigur. Habi bo porta djis un skref. Laga Pa e mi aire drenta de fresku pasa. Eh, dushi hombo. Bek Papa serka nos aki na nos a kombersá kuné. Ya nos ta mira kaba den skina di e bòk di TCBA. Nos ta mira kaba ku e outo di polis ta yegando, ke men ta nifiká e ora ku nos ta den momentu ku e parada ta bai ta yegando serka banda di nos akinan. Anto pa nos por disfrutá di e parada di Simadan na honor di Chana i tambe Dui. Anto esaki tambe ta un di e momentunan ku ta hala hopi hopi atenshon. pa loke ta e simadan. Loke ta e ambiente cultural, loke, loke ta e ambiente crioyo, loke ta e musica cu ta wordo presenta, loke ta e bistuario, e paña cu ta wordo bisti, cu ta totalmente crioyo. Anto esey ta pone cu mas y mas bo tin e grupo cu ta gusta esaki masha, masha, masha hopi Masha, mes. masha hopi mes. Sea. Bon, mientras tanto cu nos a warda rato pa nos topa e saludosnan, nos keda pasa riba nan mesoranan. Ta bisa mi kinan saludos for di saludos for di Bijlmer, sigur tambe pa Mama Brisi cu ta on cu nos. Nan ta bisa mi kinan saludos for di Kamay Aruba, esey ta mi mayornan cu tambe ta on cu nos. Nan ta bisa mi kinan saludos pa Mama Dea y Tata Ibi Wanga ayanan na Lagun. Nan ta bisa amignan saludos for di Aruba di San Nicolas, famia Nicolas for di Piedra Plat, famia Semeleer saludos pa tur mi family and friends nan sigur. Saludos pa un y tur cu ta on cu nos asina kinan mane cu bo menciona awor e rem den e skina na entrada di Caya Grandi ta mustra cu tin un aglomera ma cada un tiki maya banda tin un aglomeracion di basta hende para eynan pero manera cu bo mira tambe e auto di polis a yega e auto di polis a yega kimen E simadan di dui ku Chana ta yegando mas serka sinikinan pa nos por bai disfruta di djele. Ami ta kere awor kinan nos tin ku bai konta e gruponan ya ku nos no a haña informashon nos ta bai konta e gruponan pa nos wak anto wak ku nos pasa riba djele lokual ku si mi a wak ku e grupo ku tabata tei di mbo anan ta e grupo number un di lokual ku mi a wak Bo na tin TCB kuminsamentu. tambe ku tei? Si TCB ku tei mbo ku tei. Anto esei ta e únikonan ku mi ta konfirmá ku m'a wak. Tin Kiko Diamante tambe ku lo tei. Kosecha di Diamante. Kosecha di Diamante. Tambe ta bai tei ku ta un grupo ku no tabata tei na Rincon, pero e ta bai tei, e ta huntu ku Jaitu. E ta huntu ku Jaitu. Sí, Jaitu ta bai ta kompañando Kosecha di Diamante. Bo tin yori. Bo a komprendé hashtag tambe lo ta bai tei ku un grupo ku nan ta bai tin na Rincon nan no tabata tei. Asina ei mi ta kere e ta bai bira hopi interesante pa nos ban mira tur e gruponan ku tei anto ke ambiente ku ta bai ta moviendo akinan den Rincon. Darwin tambe ta ibana nan, Darwin ta monitor loke ta e presencia di e prome grupo auto di polis ku ta yegando despues bo tin e prome grupo. Pa Señor y Darwin por duna nos tur e relato y detayesnan cu ta bay ta tumando lugar aki for di den playa net enfrente di warda di polis y danki pa nos hendenan di Isidel Beach Park pa Señor y por duna be den pantaya pa bo pa perde nada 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 e extra brisi di energia cu nos ta duna be aki a traves di bo 96.1 e plataforma di energia. Claro! Danki Breezy FM! Tremendo team nos ta formando pa trece pa bo e simadan di Chana cu dui dias riba e dia di awe. Ya e cabes ta yegando, bo por tuma nota di e auto policial cu ta acercando nos net na entrada di Caya Grandi aki na altura di TCB. Nos ke gradici tambe Isidel Beach Park cu ta sòru pa e tremendo transmision aki. Mi ta recomenda bo bishita nan. Un sitio agradabel pa famia, un sitio kaminda ku bo por disfrutá di bo bida sinta wak solo ba kantu di laman i platonan delisioso ku nan tin pa ofresé bo. Un menú amplio, un restorant i su menú pa ofresé bo kosnan di bebe i kome ta amplio. Yega bo tin ku yega unda Parke Isidel ta keda na Rotondo Hato. Bo ta puntra aki aya unda Rotondo di Hato ta keda, bo ta risibí e informashon korekto pasobra Isidel Beach Park ta ei. Caminda e rotondo ta y djis pa yega y disfruta di e cosnan dushi di bo bida. Ya nos a tuma nota, e cabes ta aki cerca cerca di nos. Mientras tanto cu e gruponan ta bay yega cerca, nos ta bay duna bo mas y mas informacion di loke ta e gruponan cu ta acercando nos. Danki pa ta den sintonia extra aya na Corsou. Saludo nos ta manda tambe pa tur esnan ku ta den sintonia huntu ku nos kualke parti mundo ku bo ta disfrutando. Elis Ramirez tambe ta wak nos. Elis! Nos kolega tambe ta wak nos direktamente for di Corsou. E tambe ta on den sintonia huntu ku nos. Saludo pa Elis Ramirez. Un saludo pa Hulanda. Nos ta manda un saludo pa nos hendenan aya na Hulanda. Bijlmer tambe ta den sintonia huntu ku nos. Hendenan for di Bijlmer. Amsterdam Zuidoost tambe ta on huntu ku nos. Na mi mira aki un saludo nan ta bisa pa mi mama Dea, Dea y mi tata Ibi Wanga tambe ta on huntu ku nos disfrutando mas ku klaro di e tremendo ambiente transmishon ku nos ta trese pa mundu kompleto. Bo ta mira ta dikon ta bal la pena pa nos stay? Bal la pena pa nos stay kaminda tin kos nos ta konta ku bo y nos ta trese tambe pa bo. P'esei nos stay. Energia huntu ku Breezy y tambe Extra. Ta bira e extra breezy di energia. Masha dushi mes nos ta transmiti pa bo conhuntamente team pa trece e ambiente Boneriano. Pabien awe dia di obrero tur hende cu ta labora, tur hende cu ta haci un trabou, nos ta gradecido y p'esey nos t'ey pa duna bo tambe e saludo cordial. E cabes ta aki. Nos ta wardando nan yega. Mientras tanto, nos ta manda saludo tambe pa nos hende na Sint Maarten. Greetings for the Sint Maarten people. All things going good? Yes! Masha dushi mes nan tambe ta riba e canal 55. Nos a wordo informa cu nan ta wak nos aya na Sint Maarten. Kòrsou, Willemstad Kòrsou tambe den sintonia nan ta gosando y disfrutando dje tremendo transmision aki e sabor boneriano ta aki bo ta ricibié tambe. Famia Zuiverloon tambe ta on hunto cu nos. Saludo pa Helen Buldak. Helen Buldak tambe ta den sintonia ta gosando y disfrutando di e tremendo transmision aki. Bianca Zuiverloon aki na Boneiru tambe ta den kaya di e di playa aki gosando y disfrutando. Cas di Cuido, nos ta manda un saludo tambe pa Cas di Cuido cu ta on den sintonia hunto cu nos. Danki. Nos ta ya, nan ta yama danki. Ok. Vanessa Loves, God Anthony ta manda yama nos masha danki mes pa e saludo. Saludo uit home. Uit home tambe ta hay un saludo. Eh, nos ta manda un saludo aki tambe pa Magda. Magda Nicolas tambe ta on hunto cu nos. Magda ta sende, sende. Arely. Arelis, Arelis tambe ta on huntu ku nos aki deseando tambe tur kos bon. Cayus, Cayus Cecilia tambe ta manda un saludo, Calus, Cayus Cecilia. Flavio, Flavio ta on huntu ku nos. E kurasonnan nan ta keda manda e kurasonnan tambe pa nos. Masha great mes. Danki pa ta den sintonia, danki pa skohe nos komo media pa trese e transmishon aki. Mientras tantu ku e parada ta kuminsá move atrobe, nan a para un ratu serka nos den bògt aki na TCB. Nan a para na entrada di Kaya Grandi Kralendijk, pero nos ta wardando nan. Mientras tanto e moveshon a kuminsá tuma lugar aki i nos ta manda un saludo. On ku bris i energia. Nos ta manda un saludo pa famia Martinus. Famia Martinus tambe ta on huntu ku nos. Nos ta manda un saludo pa Bigala Thomas for di Bijlmer. Bigala Thomas tambe ta on. Bigala, un saludo pa bo. Tur kos bon. Nan bay kombersá ku e kabayero aki ku ta disfrutá su kultura. Bon tardi meneer, kon ta bai? Hopi bon. Hopi bon. Ken nos tin honor aki? Ku Benjamin Nicolas. Benjamin Nicolas. Benjamin Nicolas, kuantu aña bo tin kaba ta partisipá den e simadan di Chana i Dui? Mas ku sinku aña. Mas ku sinku aña. Benjamin, bo tin e oportunidat pa manda un saludo pa bo hendenan ku ta mira bo kualke parti di mundu. Pa ken lo bo ke manda saludo? Pa rònt mundu. Ablief? Pa rònt mundu. Pa rònt mundu, mi ta gosa bo. Den un palabra, tur kos bon. Éxito! Benjamin ta gozando y disfrutando riba su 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 mobil di un forma unico y diferente aki. Ta esaki ta e dushi ambiente cu nos ta trece pa bo den cayanan di Kralendijk, Boneiru. E prome grupo ta acercando nos tiki tiki pero sigur. Nos ta contento di por t'ey aki presente pa trece pa bo riba bo pantaya y bo por scuch'e a traves di Breezy FM. Aki ya na Corsou tambe Extra, e corant ku ta duna bo tur informenan ku bo tin mester sa pa bo ta na altura, ta presentá bo awe e simadan di Chana Kutuy. Kòrdando bo tambe pa bo bishitá aki na Boneiru. Ora bo bishitá Boneiru bo tin ku bai Isidel Beach Park. Isidel Beach Park, ei bo ta risibí un tremendo ambiente, bo ta sinta wak solo ba kantu di awa, un menú amplio di kuminda, bo ke tèst e bar so pa bo dal bo ku drinksnan den happy hour. Isidel Beach Park ta warda bo na e rotonda di Hato. Ei bo mester ta pa bo gosa i disfrutá tambe di bon ambiente aya na Isidel Beach Park. E promé grupo, un DJ. E DJ na ka nos wak ta kua DJ esei? Ah, ta DJ Joe Café. Un saludo pa DJ Joe Café. Joe Café tambe ta sòru pa e promé grupo ku ta bai aserkando nos. I nos ta bai buska informashon tambe pa bo, pa nos sa ta kua ta e promé grupo ku ta yegando serka nos aki. Bo ta mirando riba bo pantaya Energia TV i skuchando atrabes di e radio di Boneiru Breezy FM. E radio ku kaminda kos ta konta ta presentá pa bo i nos ta transmití sigur tur loke ta trese sabor boneriano. E pueblo mester keda bon informá. Ambiente ta nos. Kaminda tin kos ta konta, nos t'ei pa trese pa bo. Breezy FM huntu ku Energia i tambe Extra for di Kòrsou. DJ Toad huntu ku MC Joe Café ta aserkando nos aki. Mientras tanto ku nos ta mirando MC Joe Café ku su DJ akinan ta yegando mas serka. E prome grupo folklor ta yegando. Si bo por tal vez si bo por wak pa mi nan nomber, si bo por haña nan nomber pa mi, asina kinan nos por pas'é pa nos haya sa kua ta e prome grupo. Mientras tanto ku nan ta bisti hopi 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 bunita mes. Nan ta bisti den un trahe, manera ku boso por mira den kamera, un trahe koloran kultural, ku nan sombré, ku nan kabayeronan ku nan sombré, e damanan ku nan lenso, bisti ful na bruin, berde ku strepinan oraño den djele. Sí, e garetia, mira e mucha homber ku su garetia tambe. Konsentrá. Ah, ya. Ah, wel bon. Koi dan? Grupo Kosechá. Sigur, sigur. Saludos pa MC Joe Café tambe. Ban disfrutá di dje. Ok, nos ta den kaya aki, treciendo e dushi ambiente pa bo bebe yegua. Nos hendenan ta Éxito! Sigur, sigur. Gozadera ta disfrutando y gozando pa loke ta. Un tremendo cobertura dor di energia waya Jen Jen Jenny. Yes! Acercando nos grupo Gozadera ta e prome grupo cu ta acercando. Nan ta. Gozadera basado den e caira di Kralendijk. Hey! Masha great mes tur na kolo. Esaki ta e tin na Rincon ku awe aki na Simadan ku Chana Kuduy City. Pues bo ta tumando nota di un grupo di Simadan nobo aki na playa pa gosa i disfruta. Un saludo tambe pa Giovanna Baila juffrouw Nicole, baila! One, two, three! Completo. Grupo Gozadera ariba bo pantaya pasando e momentonan aki dilanti di e kantor e oficina di Gozadera TCB. boso a hasi bochinche! E DJ ta Seguimos! tambe Gozadera ta hasi Ganamos! un bochincha Let's go! Currente riba un gozadera aki den Esaki ta DJ Joe, ku Joe Jose! playa pa bo disfruta Gozadera pa bo goza rebenta e pa kaya bo di Kralendijk! Asina ki nos a sigui abo mas y mas cerca nos aki e cabes aki e cabes ta na TCB pa bo ta bon informa Breezy FM ta hunto cu nos ta duna bo e cobertura total con ta amor feliz dia e bar tambe ta acercando nos un bar nechi bunita palonan di bambu. Palunan di bambu bo ta mira aki. Ami wak mi por papia ku e dos damanan aki. Ami mira. Bo a papia frou ku cosa nechi? Ok, danki. Otro dama mas. Kon ta nomber? Ok, Kathleen, bo ke manda un saludo pa Buenenan? Kos bon. Esey ta e dushi ambiente ku nos ta na bo den kayanan di Kralendijk i nos ta bai pa Breezy DJ Nighty hunto ku Ramsey Creso. Yes, esey ta pues grupo Gozadera. Gozadera, riba un Gozadera di berdad huntamente ku MC Joe Café ku DJ Toad. Sigur bo a kabi mira anto un grupo diversifica di hende grandi, muchanan chikito tur ta enjoy na mes paña por mi por bisa bo. Estupendamente hopi bunita manera cu boso a mira. Awor di kinan nos ta preparando pa e grupo number dos. Asina cu mi haya e nomber di grupo number dos mi lo pas'é pa bo. Ke men ey mawak, awor corigi mi si mi ta fout, Clave ta organisa e Simadan di Playa? Corecto, si. Nan ta esun cu ta tuma e permisonan anto haci e organisacion di Simadan na honor di Chano y tambe Du. Awel, e ora nos ta sega ke nos lo bai wak informacion pa otro biahe. Sa, sigur, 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 sigur. Sigur preparado pa no bai ke ta bira e siguiente grupo. Nan sa si Darwin, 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 bo por wak pa mi e nomber? Pe pase colega di Breezy, Ocola DJ Nike, el gordito di ambiente tambe. Bo sa, e director di Breezy no. Creps tambe te. Creps y Creps y da oro tu conoce que. E prome grupo ta pasando nos dilanti. Nos ta mira un box ta biegi. E ta bisa si madan na honor di Chana y Dui Diaz. Con Polaga. Ta sigui historia di e desfile cu nos ta experienciando awe. Un desfile di playa. Un desfile di playa caminda e gruponan ta desfila den cayanan di playa. Masha dushi mes nos tambe ta gozando y disfrutando di e bon ambiente cu ta pasando nos dilanti aki. Cu gradicimento Na tur obrero riba e dia di awe nos ta yama bosnan pabien p'e tremendo trabou desplegá Dia di Obrero. Awe promé di mei un luna nobo, un oportunidat mas. E dia di awe un bia mas nos a yega e luna di mei kontentu di por tei na bida pa disfrutá e dushi dia di awe un bia mas. Nos ta mirando aki un vehíkulo ta aserkando nos. Un vehíkulo ku. Aki nan bo tin Chana, mi ta kere Chana lo ta den e vehíkulo aki, Chana sigur. ta aserkando nos aki. Nan mi bai wak ku nos ta bai serka Chana aki paso mi ta mira nos kamarógrafo serka Chana, ban serka Chana. Chana ta bin aki. Nan mi mira. Ata Chana. Chana, bon tardi Chana, kon ta bai? Tur kos ta nechi Chana? Tur kos ta masha nechi. Chana, kiko Chana tin riba kurason pa bisa nos komunidat boneriano awe? Mi ta yama komo komunidat boneriano mas pa mi keda un rekuerdo di e dia di awe. Danki señora pa e bon mensahenan, sigui gosa i enjoy. Bon, esei ta señora Chana kaminda ta e ta. Duna homenahe na dje awe. Awe riba e doshi dia I su aki. kasá ku a fayesé. I su kasá Dui. Su kasá Dui ku a fayesé. Bo tin e honor di e simadan ta na honor di Chana i su kasá ku a fayesé tres, kuater aña pasá si mi no ta erá. Anto yorei e ta wòrdu organisá ke Dubai na honor di Chana i tambe Dui Diaz. Exactamente manera bo a indica, nos colega tambe Remsy Krebs a duna bo un descripcion de ke se trata e dia di awe. Nos tur ey conhuntamente ta duna bo e contribucion pa trece e totalidad di informacion cu nos ta comparti cu bo riba e dia di awe. Ta asina Chana ta gozando den su auto sport sinta aki, e ta gozando y disfrutando di e homenahe na su persona riba e dia di awe. Y nos ta continua cu e siguiente grupo cu ta biniendo. Nos ta mira un trailer musical ta acercando nos. Un di e trailer musicalnan ta acercando nos. Nos ta bezig ta averigua cu nos bay wak ta cua ta e. E simia. E simia? E simia. Ate ate bo dilanti? E simia yama e grupo. Dame wak. Aha, e simia, e simia bon plantá. Esei ta tema di e grupo ku ta aserkando nos aki. E simia bon plantá. Esei ta tema dje grupo ku ta biniendo nos dilanti aki. Nos ta bai wak ta kua ta e grupo musikal ku ta kompañá nan i nan disfras. Kiko nan ta bisti awe ta dje? Mester nan trahe, nan trahe kultural. E trahe kultural ta na kiko nan ta bisti. Nos ta wara nan yega serka pa nos pone abo tambe. E deskripshon di e grupo ku e tema E simia, e simia bon plantá. Ata nan ta yegando serka nos aki. Esaki ta mustra mi mané. Esaki ta hashtag. Hashtag, no? Korekto, si. Hashtag ta yegando serka nos aki. Hashtag ta grupo musical cu ta compañando e agrupacion cu ta acercando nos. Musica pa bo goza aki. pues e grupo E Simia, sigur cu un bunita trahe, un bunita trahe. Dushi ambiente di hashtag mi por bisa tambe. E ambiente completo bo ta mira claramente cu tur hendenan ta gozando por completo. E cameraman a tuma poco shot masha bunita mes, un poco nan headpiece bunita cu ta parece cu ta strawberry tin riba djele of ta un fruta tin riba djele cu rosa masha bunita men hinca den otro cu nan camisa gel cu nan saya cu ta berde, blanco anto cu highlights nan cora den dje. Masha masha bunita mes pa mira un grupo cu mi ta sigur cu tin ongeveer un setenta pa setenta hende ne mas o menos anto uniforma hopi bunita den e dushi ambiente di hashtag. E e e ta hopi bunita pa mira con e ta worde engrandece asina kinan no. Sigur. Exactamente, exactamente. Esaki ta bira, esaki ta bira yori definitivamente e di dos grupo yori. E di dos grupo, ah, e grupo aki no tabata tei na Rincon. Esaki ta un di gruponan ku no tabata tei na Rincon. Ke men ta besei yori bo ta beña bo ku esun di playa aki ta extended. Ke men e ta un tiki mas. Mas tantu, mas tantu grupo mas grandi. E ta mas grandi y bo ta mira cu manera e gruponan di berdad mi no a mira. Participantenan bo mira pero e grupo mes mi no a mira. Esaki ta e grupo oficial number dos. E e di dos hende ta e grupo e di dos cos cu a pasa nos dilanti ta e Sunny Chanla cu Dui. Esey ta conta como number dos tecnicamente pero cua grupo esaki ta e grupo number dos. E bar akinan mi ke wasi cameraman pa cameraman pa koye shot di e bar akinan wak kon bunita e bar akinan a wòrdu konstruí ta parse un kunuku krioyo dus si bo por mira esaki cameraman pa koye un shot di esei e ta mustra hopi bunita kaminda ke tin su frutanan poni rònt di dje e ta tur e pilarnan ta lorá den su transhi paden super bunita pa mira kon e ta wòrdu hinká den otro. Mientras tanto cu nos ta preparando pa e siguiente cu ta mustrando cu ta e trailer di TCB ta biniendo despues di esaki. Ke be next coming up bo ta bahaya TCB. Laga nos pasa pa Darwin! Darwin! Ah, Darwin ta ta wapando enano. Awor aki e siguiente e siguiente grupo cu ta bini awor aki ta bira yori JC and Friends ta yori hunto cu TCB ke men yori bo ta bay tin E trailer di ayera cu dado momento den e laatste vuelta parada di Union tabata sold out. Di hendenan rondó di e parada sigur, rondó di e trailer aki sigur cu tabata asina pendiente pa e e musica di JC and Friends. Danki na coleganan di Breezy FM, Momesa, DJ Night, El Gordito del Ambiente y tambe Ramsey Crepes. Treciendo tambe pa bo e informacionnan necesario cu bo mester ta na altura di dje. Ba mira e simia bon plantá den grupo cu a caba di pasa aki na TCB dilanti di e tremendo transmision caminda nos ta trece pa bo pa loke ta trata Sibadan di Chana y Dui. Awe, un bia mas, Dia di Obrero, nos ta presentando tambe pa bo e Sibadan di Chana cu Dui pa cortesia riba bo pantaya di Isidel Beach Park. Isidel Beach Park, e caminda cu bo mester ta pa disfruta di bon platonan di cuminda crioyo. Isidel Beach Park, su bar bon surti pa bo goza. Isidel Beach Park tambe tin ambiente y parke pa mucha por disfruta aya na Isidel Beach Park. Yega bo tin cu yega y disfruta di e cosnan dushi cu bida tin ta ofrece. E siguiente grupo ta acercando nos aki, un dje trailernan tambe masha llamativo. Tasha ta biniendo cerca nos un trailer, un trekker, un trekker ros. E ta Di hunto ori cu ta, ta Foyan. JC. No, Foyan e ori. Foyan? Si, paso e trekker aki ta Foyan. No ta, no ta JC and Friends. M'a kere prome cu lo ta JC and Friends, pero no ta JC. Bo ta bisa mi ta trekker ros, ah, e ori ta Foyan e ori. Ta JC? Ta Jay-Z? Nan ta bisa mi kinan ku ta Jay-Z. Ami tambe a mira e trailer di tal manera ku mi a rekonosé ku ta Jay-Z. Ta Jay-Z e yori. Ok, Jay-Z and Friends ta e siguiente grupo, pero e bia aki ku e trekker Tasha Trucking ku a ranka e trailer di Foyan Foyan Boys ayera. ayera. Ey, awe mi ta descubri con bon mi ta den lip lezen. Awe mi ta descubri e cos ey, con bon mi ta den lip lezen. Ke men loke bo splica mi ta e trailer di JC and Friends, ta asina? Anto E awor aki trekker e trekker. ta di Foyan, ta di Foyan. E anto Combinacion completo. Sí, sí, Nan sí, ta mane sí, nos sí. aki. Sí, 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 sí. E combinacion perfecto. Ay, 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 amo. Arte, inteligencia, esey ta algo importante bo mester tin den desaroya den bo bida. Arte inteligencia. Sa con haci bo cos pa tog e duma luga. Importante. Hopi hende no sa e diferencia ey. Bo tin EQ cu IQ. Hombre! Saludos. Ok. E trekker ta acercando nos aki. Un trekker cu sigur a haci un estrago el a hala atencion aki na Boneiru. Un dama ta su driver. Pero awe si no. Awe ta un cabayero ta drive. Un boneriano. Un Como di? un boneriano. Un boneriano. Ta drive e truck awe. Un boneriano ta drive e truck aki, segun mi a comprende di loke Remsley ta splicando mi aki. Un boneriano ta drive e truck di Tasha Trucking. Eso! El a saluda nos tambe. Ata nan ta bin aki. Agrupacion musical pa deleita bo cu e dushi ambiente di musica. Criollo, criollo. Eso! Nos ta completo pa trece pa bo. Musica criollo. E grupo di Simadan ta pasando nos dilanti aki. Nan ta gozando y disfrutando. Ban seca. Único y diferente. Ey homo, con ta cu bo? Hopi bon, hopi bon, dushi homo. Como ta disfrutando riba e dia di awe? Homo, celebrando total. Algo cu mi omo cu mi opa cuminsa na añanan diesnuebe ochenta i sinku, awe ta di cuarenta i un aña cu nos por celebra Simadan di Chana cu Dui Dias. Ta hopi dushi. Nan ta cu un grupo tremendo, cu un banda tremendo, nan ta pasando tambe hunto cu nos completo. Danki. Tur cos bon. Exito. Danki, danki. Esey ta nos hendenan cu ta gozando y disfrutando aki den cayanan di playa. Y nos a papia tambe cu e nieto di Chana Idui, cu ta director di TCB. Nos a combersa cune tambe, el a pasa nos dilanti aki. Bo por a tuma nota di su emocion y alegria ta gozando y disfrutando 41 aña di e honor na su oma cu opa cu ta Chana Idui awe hunto cu nos. Chana t'ey. Ya caba dui den e pas descans'e. Conta cu bo cosa nechi? Sende! Sende, sende. Ki bo por conta mi? Ki ta bo curason awe? Prome cu tur cos pabien. Dia di obrero awe. Danki, danki, danki. Mi curason ta felis, bo sa. Contento. E ambiente na Boneiru ta felis, bon vibe, positivo. Bo mes sa, dushi omu. Sigui gosa y disfruta. Danki. Esey ta e coleganan tambe cu ta gosando y disfrutando den cayanan aki di Playa, gozando nos tambe treciendo transmision tambe bibo y directo hunto cu Breezy. Breezy FM Extra hunto cu nos treciendo e ambiente boneriano rond mundo. Saludo! Tur cos bon nos tin di manda na mi wak riba mi telefon tambe esnan cu ta live hunto cu nos. Nos ta bin manda un saludo na nan tambe cu ta disfrutando rond mundo unda cu nan ta. Nan ta conecta cu nos y ta pa nan nos ta hacié. Saludos, bon tardi. Con ta bay ey? Un saludos na mi mira aki. Nos ta manda un saludo specialmente pa Vanessa. Vanessa tambe ta on hunto cu nos. A Reinis tambe ta on. Javier, Javier Clarenda tambe ta mirando nos aki. Saludos amor. Tur cos bon pa bo. Tur ta pasando nos dilanti. Con ta Dushi? Saludo pa bo. Bon tardi, con ta bay cu bo? Kon bo ta gosando? Tremendo! Mare por di tur dia tin e koki. Sí, mare tur dia tin e. Sa. Bo ta kere tur dia bo ta bin kaya así? Kon palaga, sigur sigur ta nos kos ho. Kon ta ke pianan? Pianan ta bon, te aina. Tur kos bon, éxito! Danki, bo tambe, kuida! Ayo! Esei ta nos bonerianonan tambe gosando y disfrutando aki na Boneiru. Nos ta kombersá ku nan. Nan mi mira. Si tin mas e saludosnan tambe ku nan ta manda pa asina ki laga sa ku nan tei. Nan ta bisa un saludo di Boy for di Aruba. Aruba tambe ta huntu ku nos. Aruba tambe ta disfrutando. Un saludo pa Ye Jenny. Nan ta bisa Jenny la Colombiana ku ta wak. Energia. Jenny la colombiana ta wak Energia. Un saludo pa tur ku ta sintonisa kualke parti di mundo. Saludo tambe for di Aruba. Aruba ta den sintonia. E ta bisa un saludo pa mi nieta Sisi Koeiman. Gosa y sigui disfruta. Ay ay ay. FMK. Aki. Dame mira aki. Benito tambe ta ora di ku nos. Saludo pa Benito Nicolas ku ta den sintonia. Ronald Paulina tambe ta on ku nos. Susan Piar. Susan Piar tambe ta wak televishon aki. Imelda Boyey. Un saludo pa Imelda Boyey tambe. Deseando tambe tur kos bon. Nan ta manda un saludo pa famia Winklar i famia Elders di San Nicolas. Tambe ta on on. Tambe ta wak nos y disfruta dje tremendo transmision. Esey ta e mensahenan cu nos a ricibi den e momento aki pa comparti cu bo. E segundo trailer ta acercando nos e pantaya ta na color bo ta mira ta energia ta aki tin e bon energia e extra breezy energia ta trece pa bo riba bo pantaya pa bo goza y disfruta. Laga nos ban wak aki mi no sa si mi colega Ramsey Clips por sa ta cua ta e grupo cu ta na caminda. Esaki ta bira loke ta e grupo musical ta FMK. FMK si tabata tey den e parada di folklor na Rincon. E grupo mes su nomber, mi no ta corda e grupo mes su nomber y mi no sa cu ta e grupo mes tambe lo a bini playa tambe paso tin e diferente cambionan cu ta presenta. Pero en todo caso FMK ta esun cu ta on awor aki pasando nos dilanti. Mira manata. Yogi Gabi pasa nos dilanti, cu ta pasando nos dilanti awor ki nan cu a worde acompaña door di FMK. Por cierto, e cantante ta hopi hoben, pero tremendo, tremendo ambiente, manera bo por mira e hendenan ta gozando. Por supuesto, F, grupo MBO ta tin un DJ na e parada di folklore na Rincon y awor ki nan, nan tin FMK hunto cu nan. Prome ke esey mi kier a comenta algo, no Rem? TCB su grupo awe ta ta mas grandi Ku antayera. Esun na Rincon. Esun na Rincon, si. Ya, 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 ya. E ta ta hopi mas grandi, hopi mas Mi ta hende. kere tin di haber ku e dia liber ku tin di nan no por a logra por ta Korekto. pa kualke motibu. Korekto. No por a yega, pero anke si bo wak, muy probablemente si MBO ta partisipando ku su jefrou ku menernan di skol, ke Korekto. men tin skol. No, no, no tin skol. No ta tin skol, ke men yori muy probablemente pa kualke otro motibu ku no ta eigenlijk espasio di trabou lo a pone yori ku nan no por tabata tin. Esei ta nan truck di ambiente. Korekto, esaki tabata E bar, esei ta nan truck di muziek. Awor ki nan el a bira e bar so, anto nan a haya FMK. FMK tin. E siguiente grupo ku ta biniendo ta. Laga nos wak aki. Esaki ta bira Cosecha di Diamante, si mi no ta era, ta nan grupo. Si, Cosecha di Diamante. I ora bo tin Jeitu, esaki tambe ta un di e gruponan ku no a partisipá na Rincon tampoko. Esaki no ta di Shigai? No, mi por bisa esei. Esaki ta grupo. Grupo, Grupo Kibracha. Grupo Kibracha, ok. Esaki ta Grupo Kibracha. Pero mi ta, mi ta com, na mi wata ki ta toca aki riba. Ah, na mi ta tocando riba. Grupo Kibracha, ok. Si. No, Raiz Criollo. Aha. Raiz Criollo ta e banda ariba, anto mi ta kere e grupo ta Grupo Kibracha. Kibracha, Juist. ok. Muy probablemente e grupo aki lo ta di Corsou, mi ta, mi ta asumi. Paso mi no ta kòrda ku tin un grupo di Boneiru ku yama Grupo Kibracha. No. Laga nos laga nos wak si Darwin por chèk e info ei pa nos. Pasa nos ta sigui rapidamente sigui ku esa música ku di Dushi Lekker. Nos a Esaki ta Grupo Kibrahacha di Boneiru, un grupo ku tin ya eksistente i ta partisipando dies aña kaba. Grupo Kibrahacha ta pasando nos dilanti pa bo disfrutá riba bo pantaya. Nan ta bisti tur na hel masha great mes, kabayeronan ku nan sombré koló maron, arpagata kombinashon. Kolo hel tambe hunto ku inter e vestuario ku nan tin ta bisti awe. Kibracha, un grupo ku ta eksistí dies aña kaba. Esaki ta e ambiente di honor e simadan na Chana Kudui. Kibracha pasa nos dilanti aki i e siguiente grupo ta biniendo serka nos. Si nos ta wak ta ta e grupo ku ta aserkando. Músika pa bo gosa i disfrutá aki. Mientras tanto nos ta mirando tur esnan cu ta conectando pa senior y nos por sa cu nan ta on y sende cu e plataformanan visual y tambe e audio cu ta yega cerca bo. Saludo pa nos hendenan cu ta for di Hulanda. Nos a mira tambe nos hendenan di saludo di Boy Nicolas for di Aruba. Saludo tambe pa Jenny la Colombiana cu ta wakiendo energia. Saludo na for di Groningen. Saludo tambe Nel Abrahams. Nos ta wak Nel y Grita y Grietjes Abraham for di Hulanda Zoetermeer. Nos hendenan di Janique. Esei ta mi ruman ku tambe ta on mirando loke ta e transmishon, gradisiendo tur esnan ku ta sigui e transmishon aki. Sumamente great ku bosan ta laga sa i raportá ku bosan ta on den e super chat. Den e super chat. Pone pantaya hota. Sí, Era sí. un kos mi kier a komentá. Mi ta hañando e parada ta kantando un tiki riba hopi speed. Tur e bandanan pasa nos dilanti. Basta, mi no sa si nan ta tin un time crunch. Mi ta bay wak aki rato si mi wak of si Darwin por por wak un dje nan di clave. Bo a puntra ki ora e parada supos di terminá, pero e promé tres, kuatro bandanan ku a pasa nos dilanti práktikamente no a para at all. Niun rato, no. Niun rato. Ya, mi ta kere nan ke a lene tempu, Ku nan a mirando ku, sali lat. si. Ok. Bo ta pusha un tiki extra pa bo por halene tempu bèk, anto pa bo por wak si bo por bai slow e n'e siguiente, siguiente ròndu. Lagu'e nan disfruta. Pero nan a pasa riba un speed hopi alto. Sí, Falta na- ainda un par di grupo mas. Sí. Un di nan sowieso falta Jaitu. Sí, Jaitu Jaitu- tin ku yega, ku ta cosecha di diamante tin ku yega. Um, e ora mi tin ku wak kuantu mas e otro gruponan. Pero awor aki tin un, un buraco aki. Sí, Tin un tin un buraco. gap, tin un gap un rato. Em, e ta parse mi ku e gap no ta mucho mucho grandi, pasobra Ja, awor ku awor, e trailer sí. ta yegando serka. Yes. Esaki ta parse mi jeitu, su jeitu di speaker dilanti. Esei ta parse mi jeitu, anto pa wak asina kinan e ta grupo diamante pa bisa mi no? Cosecha di diamante. Cosecha di diamante. Si. I men yegando mas serka wor di kinan boso por mira den pantaya lorando e skina asina kinan bo ta bai haña jeitu ku ta bai delita bo Ya. riba un bon vibe. Anto esaki ta e grupo ku eigenlijk nan ta bini Boneiru pa nan por ta huntu kuné ku ta Cosecha di Diamante. Pero mirando ku Cosecha di Diamante no a partisipá na Rincon, nan a duna muzik sí na un otro un grupo ku ta relativamente chikitu mi ta kòrda. Anto esaki ta e grupo ta bisa den diferente di nan piesanan bo ta tende ku nan ta manda shout out sigur pa koseta kosecha di diamante. Nos a na train riba esei. Nos ta bai pasa pa Darwin. Darwin. Laga nos wak si nos por tin. Wak si nos por haya Darwin. Antiore pa nos por kuminsá duna bo imágennan di loke ta tumando lugá akinan den kaya nan di playa, ok? Den Akinan den nos ta kayanan di playa. Sí, kayanan di playa. Anos mes ubiká akinan den parking lot di TCB, ke men e parking lot di TCB. Danki na nos coleganan tambe di Breezy. Nos ta aki den caya treciendo pa bo e tremendo ambiente di Simadan di Shana Kudui. Con bay caballero? Bon mi brother, nos tey. Pa bien riba e dia di awe, dia di obrero. Danki pa bo tambe, danki pa bo tambe. Nos ta nomber di grupo. E diferencia di Kunuku. E diferencia di Kunuku. Biniendo for di Corsou. Biniendo for di Corsou. Tremendo. Prome bia? Dushi, si ami experienciando prome bia. Prome bia. E grupo tambe ta prome bia ke ta bin Boneiru? Prome bia. Kon boso ta eksperensiando esaki? Dushi, dushi mes, dushi mes. Mi ta hasi un invitashon pa bo tambe bo ta na Kòrsou pa eksperensiá kon nos a pas'é, pero anyhow, dushi man. Danki, tur kos bon. Nos t'ei. Esei ta e grupo ku ta aki for di Kòrsou pa prome bia huntu ku nos. Ban pa mas. Kon ta bisa ka bigi? Grupo Heavy Dushi. Ta pasando bon. E diferencia ku nunca for di Kòrsou, 864 representando aki na Boneiru tambe. Hopi dushi. Saludos pa buena nan ku ta wak nos. Bo pensa saludo pa famia Pisas, Vicario, Goed Gedrag, nos tin Seintje, nos tin Smits, nos tin Royer, ke men henter famia di 864 Kòrsou ta ei presente na Boneiru pa asina nos kontribuí i tambe karga nos kultura di ABC. E nomber atrobe dje grupo, e nomber dje grupo. E diferencia di kunuku for di Kòrsou, 864 Banda Bou represent. Eso. Danki! Esey ta e grupo musical pasando nos dilanti aki. Nan ta gozando y disfrutando. Y despues di ambiente aki, nos ta ban pa Breezy, Ramsey Cripps, take it over. Esaki ta pues e grupo di Angelo Emerenciana tambe cu ta cosecha di diamante. Laga nos wak si nos bay un pita mas di ambiente pasobra ta shei today. Así de ki e dushi ambiente den kaya, bo por tuma nota, hende ta gozando y disfrutando, nos tambe den aki ta gozando hunto cu Breezy FM y tambe Energia Extra, Corant Extra ta tambe ta on hunto cu nos, bo ta disfrutando riba e pantaya di nan ey, masha masha great mes, hendenan contento y alegre ta pasando nos dilanti aki. Mi den cabayero aki. Eh, cabayero con ta? Ata nos aki, nos te. Bo ta gozando? Con bo laga bo? Bo ta manda? Tur aña, tur aña mi te. Un saludo pa buenanan cu ta wak rond mundo. Saludo pa Jordi cu ta na Hulanda cu no ta por te e aña aki. Saludo pa mi pegi di Tunfong tambe cu no ta por te e aña aki. Ba di pegi di mas sitio? No, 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 di grupo, di grupo, di grupo, di grupo, juist, juist, juist. E ta duidelijk. Pero saludo pa tur hende ku no ta por tei, nos tei un dia ta e aña aki, dus mi ta bebe dòbel. Pusho, tur kos bon. Esei ta e ambiente ku ta trese pa bo. Bo ta mira riba bo pantaya tur na koló. Nan lensu di kabes ta masha masha bunita mes. E ta kombiná ku bèrdè i lila. Masha masha bunita ta e grupo ku ta pasando nos dilanti aki. Nan mi bai informá nòmber di e grupo aki. Kua bai dushi? Cosa de achi? No sé, no sé. Con ta nomber di bosan grupo? Cosecha di Diamante. Cosecha di Diamante. Si. Ok, cuanto aña bosan tin ta participando? 12 aña. 12 aña cabo bosan tin ta participando? Claro. Bosan ta gozando? Tremendo mes, Un tremendo saludo pa mes. buenanan cu ta den sintonia. Nos ta invita boso tur pa bin participa otro aña cu Dios ke, pasobra e simanan aki ta tremendo mes. Danki pa participa. Danki. Esey ta nos senanan cu ta den e dushi ambiente pa loke ta trata tambe simadan di Chana cu Dui contento di tey hunto cu bo y trece pa bo e ambiente total y completo. Nos ta bai Ramsey Cripps tambe y DJ Nighty, Breezy FM on pa bo. Danki p'e paso. Sigur un cos mi kere comenta e color di e grupo ta super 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 bunita. Bo ta bai? Nos ta bai? Si. Ba. Danki DJ Nighty. Señora ke manda un saludo ey. Saludo na Colombia pa Jenny, nos ta pasando dushi bon. Saludo pa ken e ta un bia mas. Saludo pa Jenny na Colombia, nos ta pasando dushi, adios tia. Ya ya nan na Colombia ta gozando y disfrutando y nos ta pasa e pase bek pa Breezy FM. Sigur sigur la manda saludos pa Jenny na Colombia mientras tanto cu nos ta hayando kinan saludos for di Arnhem pa famia Anthony Martes nan ta bisa mi kinan tambe danki pa e transmision one love tambe nan ta bisa ki bunita e transmision ki ta sigur nos ta haci'e cu hopi amor mientras tanto cu nos ta mirando esaki ta final di e prome ronda esey ke men e prome ronda a caba di pasa awo kinan ta lora banda di misa pa nan bay lora bek na retorno di sabana pa nan bin bek no ke men awor. Esey ta e idea. Esey ta e idea. Ban spera cu e speed por baha un tiki asina kinan mas pa asina kinan e participantenan no cansa pasobra tin hopi pa bay ainda anto sin lubida ora cu e simandanki caba ta bay tin e ambiente ayanan na Wilhelmina Park caminda cu m'a pasa ora cu nan a baha mi aki bandanan. Ya tin mawa cu tin stand di cuminda cla caba. Ya tin stand di cuminda cla caba, anto e stage tambe ta cla caba, pero nos ta pasa pa Darwin, asina ki nan cu ta riba caya. Sigur sigur nos ta riba caya aki, danki colega Nighty di Breezy FM DJ Nighty ta hono tu cu nos, el gordito del ambiente, mas cu claro Ramsey Cripps tambe, team completo awe riba dia di obrero, pabien na tur nos obreronan. Ku ta trahadornan ku henter aña ta traha i awe riba e dia ta konmemorá Dia di Obrero, dia di tur esnan ku ta traha pa duna un kontribushon na nan komunidat. Breezy FM huntu ku Extra i tambe Energia tresiendo riba bo pantaya ambiente boneriano awe e honor dediká na Chana i Dui, simadan di Chana i Dui aki na Playa. Pues asina aki e parti final, pero nos ta dal un ronchi mas, nos ta pendiente pa nos dal un ronchi mas. I bolbe duna bo e dushi ambiente den kaya aki na e kantor di TCB. Nos ta yama un danki na nos sponsor tambe ku ta hasi e tremendo transmishon aki posibel, kual ta Isidel Beach Park. Isidel Beach Park tambe ta un parke ku bo tin ku bishita ku tin ambiente pa mucha, ambiente pa hendenan pa bo kome, ambiente si ta dal bo ke dal drinks tur ei ta posibel ei na Isidel Beach Park. Masha great mes i nos ta ban. Pa Breezy FM. Exactamente, danki mi brother Darwin y tambe nos hendenan di Energia y tambe Breezy FM y Extra cu ta hacié sumamente interesante pa tur esnan cu no por tey por disfruta di tur detayes cu ta tuma lugar aki for di den playa e simadan na honor di Chana y tambe Dui. Sammy tambe ta hunto cu nos den transmision despues cu ayera Sammy tabata activamente y tambe dia prome parada di folklore tambe activamente Huntu ku Foyan, Foyan no t'ei den e parada di folklor na playa akinan. No. Kon a bai? Kon a bai ku esaki? I wèlkòm serka nos den transmishon. Danki, felis tardi na tur hende ku ta bezig ta wak tambe skuchando na bo Breezy FM, Energia. Dus ma ma e frase ku nan tabata buskando ayera a mi a pensa un breezy ku èkstra energia, ke men algu asina. Un breezy ku èkstra energia. Si, juist. Tremendo transmishon tambe ku ta pasando awor aki by the way. Esei ta un big up tambe pa e team kompleto. Tabata un experiencia hopi great, mi prome prome bes participando den un marcha di simadan di folklor manera a pasa prome bes den un actividad di Dia di Rincon, anto e reaccion di publico tabata hopi hopi great ke men con hendenan tabata baila nos a vibe enjoy, souso ora mi presenta mi gusta ta activo baila mee ke publico tambe pues tabata tin henter un un cardio pasando den e marcha di saca ariba bay abao links rechts. Cu ora bo caba bo ta keda morto cansa, no cu cantamento so. No, porque cu tur e energia cu nos ta duna pasobra mi ke leef mee tambe hunto cu e publico, entonces ey tabata hopi Dushi bon. experiencia? Si, tabata un dushi experiencia. Mi a sinti netamente. ambiente ku, bo sa, nos a nos a nos a bai den un un dimenshon kompletamente diferente. Ke men mirando diferente kara, hopi hende tambe ku bo ta mira eigenlijk normalmente por ta na un Kòrsou òf na un Hulanda, nos tur huntu ta uni bailando riba e ritmo kultural. Anto esei ta algu grandi di Boneiru ku e kultura òf e e tradishon, e krioyo a keda en. Ke men hopi bia tin e tendensia ku segun aña Hóbennan òf hendenan ta haña kosnan di ántes un tiki chapo, pero mi ta haña great ku na Boneiru e krioyo ta biba fuerte, ke men muchanan ta drenta den marcha baila mee, sak bai bin, partisipá, ke men nan ta ègt bibu tambe den banda tambe i tur kos. Ora ora ku bo ora ku bo mira e kandidat i públiko ku t'ei presente abo kantando huntu ku Foyan, un di e gruponan legendario di hopi eksperensia, Komo ta ta sinti e preshon di loke ku abo lo mester a deliver den e momentunan ei, mirando ku e pueblo ta ta ku asina tantu espektativa? Nan no ta ta sa ku lo bo bai presentá, No, no, e pero e tabata algu ku a espektativa pa pasa ku. di lastu momento. Como e dia prome nos a palabrá esaki, mi no a ni trin ke banda full eigenlijk. Mi a yega bai na e trailer un ratu, e guy yong ku ta toka kuarta den Foyan, E tambe ta un hoben talentoso, e ta manera dirigi e banda asta. Nos a gewoon pasa riba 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 algun kantika, anto den marcha eigenlijk a bira momento pa ban ban hise bute. Ke men e momento di bo mester bo mester ta bibu na pensa, ta kreativo kiko bo ta bai hasi. Anto mirando kon e grupo tambe ku a kana huntu ku Foyan tabata asina asina aktivamente bailando, dus e e energia mi ta kere tur kos a pega na otro net net. Ke men di e banda tin su su vibe. Ami tambe ta den mi hype moment ku nan, e grupo tambe ta baila du mei, dus Lo bo despues lo bo tambe ripití ayera. atrobe? Lo bo ripití un Sí, bia mi mas? mi hopi hende a bisa mi tambe sí, sigur ora mi a mira diferente video wòrdu di post riba Facebook tambe ke esei of hendenan ku ta tag nan ta bisa no bo tin ku hasi esaki mas bia, anto mi ta kere ta algu ku ku mi ta ina Boneiru souso otro aña lo mi ke hasi atrobe sí. Pa kanto krioyo partisipando sí, esei ainda no? Sí, esei mi ta Awor, open p'e, mi no ta bisa no na nada. Te ainda dor ku semper mi a pensa manera ok, krioyo ta un otro style di kanta, ke men bo tin ku kai den e drive, pero nada no ta imposibel, ke men nada no ta imposibel. Nada no ta Pues e imposibel. parti ei tambe mi a ègt enjoy sigur huntu ku e e banda den e e e parada. Ayera tambe tabata mas bien públiko, ke men no un grupo ku ta ku nos, pero tambe nos haña un momento tambe sigur ku e públiko a bin un rato tras di Fonyan tambe ku mi por a bolbe interact ku nan. Nos ta man na laira blinks rèks atrobe, dus esei tabata hopi great. Nice. Na mi chèk un rato si mi por kòmbersá tambe ku nos esnan di Clave, ku ta esun ku ta organisando henter e parada di awe. Kon tur kos ta bayendo? Anto kiko nos por spera sigur di loke ta Clave? Kon bin e parada sali un tiki mas lat? Kiko tabata e motibu? Anto kon e ruta lo ta bai ta? Saludo pa bien, prome buelta a bai super bon. Kiko tabata e motibu dikon no a sali tres or? Tabata tin algo ku a sosode? Bo sa presis, ami no por bisa bo sobra, ami ta mas dirigi den e aktividat den parke despues. Ah, abo ta pa na parke. Si, mi ta na parke, pero mi a puntra. Ya, atrobe mi no por bisa ku por ta e suplamento, pasobra esei tambe hopi bia tin un vertraging kuné. Korekto. Esei mi a mira tambe papiano dor ku bo a menshoné, nos tambe a menshoné na kuminsamentu di transmishon ku ta nèt ora ku nos a yega tabata pa algu pa tres nei i ora nos a mira polis a yega presente, anto i ora e ta bai kuminsá e proseso di kontrolá tur loke nan ku e E trailernan i trucknan mester tin, anto esei mi ta magina mi lo por trese berdad un triki retraso. Organisando e parada aki, kiko ta kontinua despues den parke? Wak, awor aki e parada ta bai dal la pasa dilanti bos aki. E posibilidat ta ei ku e lo lo por pasa un bia mas. Es nos a papia kaba. Eksaktamente shetor E e mester yega nan tur banda na dilanti postkantoor ku lo tin ku bai nan tin ba paga nan zonido anto asina pa hende nan sigui bai den parke. Den parke e aktividat kuminsá shetor ke men li pa shetor bo tin Foyan Boys te ku ochor sorry di shesi te ochor di ochor pa nuebor bo tin Kunuku Boys. Kunuku Boys. Despues di Di nuebe or pa dies or bo tin Grupo Eso. Grupo Eso. Anto di dies or pa diosun or bo tin GC and Friends. Ok. Pero nos a puse orario e por loop uit di bibo mesa ke e Korekto. ke la sali un Korekto. tiki lat pero esei ta e programashon ku nos tin i nos tin diferente stand di kuminda. Den park, bo mi ta bisa den park den rand meskor ora tin Taste of Bonaire. Yes. I tambe tin kos pa e muchanan, kos boka dushi ke kos Te ki ora e ta termina mas o menos? Ongeveer e mester Ta 12 or. 12 or ta su momento p'e termina oficial. Bon, exito. Pabia un bia mas pa cu e organisacion di e parada aki cu tin mas cu 47 aña manera cu m'a comprende ta circulando caba. Bosnan mes tin un par di tempo caba cu bosnan a tuma over pa cu e organisacion. Ke men e pueblo te, e pueblo ta disfruta, anto pa mas grato nan ta sigui disfruta den parke sigur. Corecto. Mi ta pidi pa tur hende bini un e tur pa sigui fiesta e Dia djawe so mañana ta liber. Exactamente, mañana ta liber. Tempo mañana ta djasabra. Mañana ta djasabra. E aña kila kai bon. Hopi bon. Ku nos por disfruta bon di dje. Sigur, sigur. Ke men spera tur hende den parke, bin bin baile, gosa, tin bar bon surti i tambe ku kushina ke kos ei. Exacto. Tur kos bon i manda un abraso fuerte pa Henter e crew y tambe team di bosnan cu ta haciendo un tremendo trabou pa cu e organisacion aki tambe di loke ta e parada di Simadan na honor di Chana y tambe Dui. Ok, danki. Eso. Asina nos a combersa cu representante di Clave cu ta esun organisador tras di e parada aki. El a indica cu pa shete ora y ora y tur cos ta cuminsa den parke. Anto pa despues den parke ta kuminsá ku Foyan Boys di shetor pa ochor. Despues bo tin Kunuku Boys, Grupo Eso, JC and Friends i ta pone pa kaba den kareda di 12 or. Esei ta e orario ku nan ta indiká ku lo mester ta rònt. Pero semper kos por sali nèt un par di minüt for di e ora i schedule ku semper bai bo ta pone komo un skema pa bo por, sí, un skema pa bo por kumpli kuné. Anto ku dado momento yori pa tur hende por sa ku un por ta hende kuminsá nèt nèt shetor pero e por kana un tiki despues di shetor mirando ku el a pasa basta rápido si Darwin el a pasa basta rápido awor aki nos tin seis or shetor e tin ku yega bèk akinan anto yori pa e kuminsá ke men ban wak si ta asina bèrdat ku nos ta bai topa e parada di dos buèlta serka nos akinan. Korekto nos ta hasi nos esfuerso nos ta ei pa trese E transmision tambe pa bo aki bibu y directo. E buelta berdad no sa bo wak con largo e ta dura pa e yega bek aki na nos stacion di transmision caminda ta TCB. Danki tambe na TCB pa presenta y permiti nos tambe ta aki riba nan tereno. Isidel Beach Park bo tin cu bishite un parke doshi pa nos muchanan por disfruta. Abo hende grandi tambe tin entretenimiento, ambiente, happy hour, bon menu desaroya pa abo gosa y disfruta. Yega bo tin cu yega aki na Boneiru, Isidel Beach Park ta e sitio pa bo bishita. Awe e parada di Chana cu Dui caminda ta e honor ta wordo duna na nan caba. Bo por a scucha tambe Eli un djeñetanan tambe di Chana cu Dui dunando su emocion. El a expresa su mes con e ta gozando y disfrutando 41 aña caba di e parada aki tumando luga aki na Boneiru. Ramsey Krebs tambe indica bo cu nos ta ban wak ki ora pa loke ta trata e parada ta yega bek. E ta bay pasa di dos buelta. Nos ta keda aki bibo directo presentando bo hunto cu Extra Breezy FM hunto cu Energia treciendo pa bo e tremendo transmision aki. Bo tin e saludosnan riba bo telefon y tambe check nan tambe mientras tanto. Ramsey Gref ta check e saludosnan pa asina nos por manda saludo pa nos hendenan. Si bo ta den sintonia manda e like nan, manda e curasonnan tambe pa nos. Breezy FM Extra hunto cu Energia TV Ta trece pa bo e dushi ambiente directamente for di Kralendijk, Boneiru nos ta transmitiendo pa bo. Bo tin akinan bon tardi, saludo di San Nicolas, Aruba. Nos ta den sintonia for di ayera meinta, tremendo trabou den e transmision. Famia Kok Angela, mayornan di Esso Valley, Car Caribbean, esey ta appnan cu ta drentando. Un bon tardi aki for di Tera Cora, capital di Boneiru. Ta manda saludo, bo tin tambe otro di e appnan ku ta drenta saludo pa Jenny aya na Colombia. Ta bezig ta wak energia. E ta esei ta e saludo ku tabata riba trailer tambe Ah, si, di e si, señora ku a si. bisa saludo pa El a kontest'é Jenny. bek e ora ei. Si, saludo pa Jenny. Na mi wak e ora riba e streaming mes tambe. Ku mi por mira tambe tur e saludonan ku ta drentando riba e streaming di energia. Anterior nos por shoot esakinan tambe pa tur esnan ku ta on por engage huntu ku nos pa ku e transmishon ku nos ta bezig kuné aki. Kaminda ku ayera nos a duna bo e transmishon for di den Rincon, e dia promé tambe for di den Rincon, e dia mas promé tambe for di den Rincon ke men bo sa kaba e ambiente ta total akinan. Bo tin saludo for di Arnhem, famia Anthony Martis. Danki pa e transmishon one love. Ki bunita, saludo pa Sammy tambe nan ta manda kinan, saludo for di Aruba pa mi nieta Zizi Koeiman Goza, saludo famia Winklaar y. Alders di San Nicolas tambe ku ta on ke men. Bo tin un meskla di sintonia all over. E kos mi ta analisando. Nos ta all over, nos tin hende na Italia ta skuchando nos. Zwitserland, hendenan for di entre otro Colombia, hendenan di Aruba sowiso, Kòrsou tambe ku ta on. Uno mas mi tabata tin Spaña, hendenan for di Spaña ku ta raportá ku nan tei, tabata tin diferente. Ke men e ta all over ke hendenan ta den sintonia skuchando I mirando tambe loke ta e transmishon aki bibi direkto den e diferente areanan. Manera na Rincon nos tabata tei, awe nos ta for di playa kaminda ku nos ta transmitiendo e simadan aki na honor di Chana i tambe Dui. Anto komparando di loke ta e kandidat di hende den Rincon, aki nan tòg un tiki diferensha, no dje tante. E tin e diferensia, e tin e diferensia. Mi ta kere e akogida ta mas pa Rincon. Pero e simadan aki tambe tin su cobertura, e tin su hendenan cu ta siguié, e tin su hendenan cu ta sali caya pa volg tambe dushi ambiente aki. E mi ta kere solo tambe tin un rol. Tambe, pero ayera ta tin un solo man, para ketu ora cu nos a start cu transmision diesdos ora y. Ah, bo bin diesdos ora, mi ta ta for di ora nan di trempan cu mainta. Si, eynan ta suave ainda. Diesdos ora di merdia ora nos a cuminsa, un or ta dale den solo tei. Dos or, tres or, e solo t'ei ketu bai. Tres or, kuater or, solo t'ei ketu bai. Sinku or, solo t'ei ketu bai. Ta te ora ku nos a bòltu despues di seis or nei, bo ta kuminsá sinti loke ta e e e suavedat di e bientu i tambe e temperatura ta kuminsá kambia. Pero bo awe mi ta mi ta kere hende nan lo a por skonde pa e solo. Òf por ta ayera nan tabata muchu den e solo nan ke men laga nan skip. Awor e ke e parada, anto mas giratu den parke nan lo tei Esei pa ta bèrdat, disfrutá. e por ta posibel. Bo ta haña bo ta skep un dado momento pa ora bo ta hopi ratu den solo asina ei, bo ta tuma un pousa solear. Bo ta tuma un pousa solear, pasobra e solo bèrdat ta molestoso. Den ora nan di mèrdia mi di, bo sa, e wer aki ta bon, tabata un wer nublá. Anto e mi di, no, e wer ta nèchi si e keda asina aki. Pero despues di trae merdia e sol a sali. Cambia. Solo dia tami aki. Sí, sí, el a cambia. El a cambia bira candel. Nos tin awor aki un trankilidad enorme cu ta circulando den calle akinan. Algun hende cu ta moviendo di links pa rechts ey cu e posicion, pero. Mi ta kere mas bien laga nos ban pa parti di anuncionan comercial y tambe algo di musica anto pa nos monitor kico ta bay sigui tuma lugar si ta berdad y ora nos ta bay tin e di dos buelta di e parada di Simadan akinan for di den playa transmitiendo e breezy e brisa extra di energia cu ta duna bo e cobertura total sin duda no faya mes nos stay. dinámiko. Esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Orco Bank ta desea Boneiru felis Dia di Obrero. Felis Dia di Obrero pa tur trahadó! Tuma e dia di awe komo unu pa sea deskansá òf reflekshoná riba bo esfuersonan pa progresá. Un mensahe di Landsloterij. Hopi a bisa bo ku bo no por. Pero awe, reflekshoná i selebrá e echo ku bo a logra bo meta i ta un trahador ehemplar. Felis Dia di Labor ta deseo di Maduro and Culeos Bank Bonaire. Konservá i apresiá bo trabou. E ta duna dignidat. Satisfakshon i un gran bendishon. Felis Dia di Labor di parti di Fundashon Wega di Number Boneiru. Sea bo ta kuminsá trempan òf finalisá den mardugá, ta bo trabou, ta bo derechi komo ser humano. Un felis Dia di Labor di parti di bia. Le la la, porque palu dushi. Palu dushi. Mi costuma di mia voce la. Palu dushi. Mi costuma di mia voce la. Palu dushi. Porque me sente. Palu dushi. Me canta. Palu dushi. Sali tra montanha para Sushi sabore Palu dushi. Tambeke. Palu dushi. A única gente Palu dushi. Te boca. Palu dushi. Te boca. Palu dushi. Danari goma. Palu dushi. Di mi tempo. Palu dushi. Que limpia gente. Palu dushi. Que vou me sente. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. Ramo buo. Palu papa borra. Palu pa quitar stress. Palu papa borra. Palu pa quitar stress. Palu dushi. Mi palu dushi. Palu dushi mi que. Palu dushi mi di saborear. Palu dushi. Di kaya na i. Palu dushi mi di saborear. Palu dushi. Wacha na mi. Palu dushi mi di saborear. Palu dushi. Madre Palu dushi mi di saborear. Palu dushi. Tambeke. Palu dushi. Papo limpia gente. Palu dushi. Cate en boca. Palu dushi. Cate en boca. Palu dushi. Palu dushi. Palu dushi. Que limpia gente. Palu dushi. Porque Juan Vicente. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. We, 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 we. We, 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 we. Le le la la. Dame costuma di avvocinar. Palu dushi. Dame costuma di avvocinar. Palu dushi. Porque mi sente. Palu dushi. Mi canta. Palu dushi. Salita montanha para de. Mi palu dushi. Palu dushi. Si. Aqui. Ora mi criollo sonar. Un pase cara. Por entre la lora pandi pop. Cruza mi pariba de en el barrio de Rincón. Ay, a mi brasa, mi brasa. Ay, pa los mueva bailante. Únese con estos taxis. Ta con lo para ole ritmo huevo curva. Viento mi ami, pa mi allá. Parita zona, mi charota, pa DJ. Dale gurú, y amaga hacer. Mamá saca bebé, tu tu mamá no ponga pa allá pa huete. Mucha maluco, muchacha maluco, mucha maluco, muchacha maluco. Sotolo Ay, ahora mi criollo sonar. Un tilezo más seca cara. Por entre la lola pandi pop. Cruza mi pari bate en el barrio de Rincón. Ay, a mi brasa, mi brasa. Ay, pa no suava bailante. Únese con esos dances. Ta con lo para ole ritmo huevo curva. Así de. Suave, suave, suave. Bananeta, borracheira, liga baixa, come bebê. Bananeta, ai borracheira, liga baixa, ai come bebê. Así de. Dure, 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 dure. Remolina, ay va pa' arriba, jugadera, ay come decía, guapaya pa' chapaya, Come bebé, van a rentar, ay coratera, llega baixar, ay come bebé. Así no. Muchacha maluco. Así no. Mucha maluco, muchacha maluco. Hey, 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 hey. Viendo mi ami, pa' mi allá, parita sonda, mucha notar, papá dice, dale gurú, y amagaba cero, mamá saca bebé, tu tu papá no ponga pa' allá pa' huete. Mucha maluco, muchacha maluco. Así no. Mucha maluco, muchacha maluco. Dale, na Ser'i Yua, tur kos a sosodé. Papoi seru, hopi abou. Foi tera grandi m'a sali, yega den Rincon. Ebuka, den tera grandi m'a lanta, kabritu mi a manda. M'a bai skol bai siña mi ki pariba ni pabou. Skol a laga sa. Un keda mi nada mas, bai tera grandi bai traha. Den Orinoco na Ser'i Yua, tur kos a sosodé. Foi tera grandi m'a sali, yega den Rincon. Buga, grupo grandi ta bai mondi, kabritunan ta manda. Kargament'i waya, chikenan te traha. Den bust'i Orinoco, aya na Ser'i Yua, einan tur kos a pasa, palabra grandi bo keda Mata toi motignos do mochila. Shuri shuri punchi ku termikof. Mati dobbel kwater ku pipichi. Momonchi marte manda un piedra. Na manga di kura. Mester tin silensio. Ate bestianan den kurá. Hala bolanan. Ora kaba mata nan. Di wanga di karni. Ata mi na brigada. Meimei den Rincon. Taki den matadó humilde. Historia keda bibu. Chubatu sarna yega. Foi planta la sali. Chubatu shabraca trenta. Foi a la sali. Prende seru tembla. Piedra nanta lora. Bestia nanta va. Pura grandi na lo yega. Ma dobla lomba larga. Mata doy pas kuma pasa. Sheri va llama yega. Ay la sana mia yega. Prende zona. Ay grito na de seru. Palabra grandi bo keda afó. Chubatu sarna yega. Foi planta la sali. Chubatu shabraca trenta. Foi a la sali. Oso na mi yuda. Juntamente cuida. Oso na mi yuda. Juntamente cuida. A la cera, a la cera, a la cera. A la cera, a la cera, a la cera. Chucky banda, da he, u, Jaya banda, da he, u, Chucky banda, da he, u, Jaya banda, Ahí sabana va llega, Ritunante mata, Nino pleita recusó, Doki podiste comer. Suena mi guitarra, suena Lucy. Ebuka, Tabokwa, Ebuka, Tabokwa, na manga di kura, Mester tin silensio. Ate bestianan den kurá, hala bolanan, ora kaba mata nan, riba wanga di karni, ata mi na brigada, meimei den Rincon, taki den matadó humilde. Historia keda bibu. Chubatu sarna yega, foi planta la sali, chubatu shabraca trenta, oyu a la sali, prende seru tembla, piedra nanda lola, bestia nanda va, pura grandi na lo yega, ma dobla lomba largo, mata doy pas kuma pica, piedra va llama pasta, ay la sana mia yega, prende stengu zona, ay grito na de cero. Palabra grandi bo keda afó. Chubatu sarna yega, foi planta la sali, chubatu shabraca trenta, oyu a la sale, oso na mi yuda, juntamente cuisa, oso na mi yuda, juntamente cuisa. A la cera, a la cera, Pues asina nos ta e bek pa bo presentando e tweede ronde, e segundo ronde di locual cu ta bira simadan di Dui cu Chana recordando sigur Dui que en paz descanse cu a organisa e koki segun cu mi haya sa cu ta te cu ongeveer cuatro pa cinco aña pasa ainda e ta ta organisando no? Ainda, si, correcto. Despues cu el a el a Disidí ku e no e no kier hasié mas, el a pas'é e ora na Clave òf na e organisadornan, anto awor ki nan Clave tene over. Nan a sigui kuné e boy e nòmber di Chana Kudui. Sí, na honor di Chana Kudui. So na manera ku bos por mira e simadan ta yegando serka, e outo di polis ya a pasa nos dilanti, ke me nos ta bai kuminsá ku e promé grupo ku ta presentá e nòmber, mi no ta kòrda awor ki nan, pero sigur e ta wòrdu presentá dor di. MC Joe Café ku DJ Toad ku ta bin ku su segundo ronda di Awetari Solo a baha bo ta mira ku e hendenan a kuminsá hala bai un tiki mas djaya banda. Korekto. Ke mende si nos baña Darwin riba stand by dentro di poko rato asina ki nan nos ta bai haña e kobertura riba kaya tambe pa asina ki nan nos por trese pa bo den kompleto asina ki nan laga nos bai. Disfruta di e prome parti di Joe Café, hombo. Bon, asina ki nan nos haya e prome grupo, e prome grupo ku ta ei ku nos presente, e prome grupo ku ta ei ku nos presente, asina ki nan huntu ku nos e grupo, mi ta kòrda e nòmber Kenny? Mi no ta kòrda e nòmber awor aki no, mi no ta kòrda su nòmber, pero sigur un gradisimentu, nan bistuario ta hopi bunita, bo ta mira den e makutu nan tin pampuna, Sí, bo mira nan, sí, bo mira nan nan, tin bo mira e nan. makutu tin pampuna, e e hairdress por kompleto, manera ku boso a mira awor ei, e ta Korekto. un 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 bistuario culture cultural Cultural, sí. hopi bunita. Ya, bunita. Hopi, hopi, hopi bunita mes. Hopi nèchi hinká den otro. Sigur nan disfrutando e parada, den mi opinion, moviendo tòg un tiki lihé, pero ku mi ta komprendé ku nan Korekto. tin na límite ku ta bira Te ku shetor. shetor. Sí, korekto. Pero al kambio e ta bai lora pasa bèk anto kaba Bin kaba aki aki nan na- na- na na- Wilhelmina Park. Manera ku Oscar Rams a Cruz. kom- kombersá awor i ku e presidente di Clave ta bai tin kuatro banda ku ta ei presente. Ok. Ta bai tin For Young Boys si mi no ta hera, ta bai tin Eso, ta bai tin JC and Friends y ta bai tin un mas. E otro mi no ta kòrda for mi kabesa awor kinan, pero probablemente nos por haye bek via di Clave. Laga nos wak asina kinan mientras tanto ku e cameraman ta busy ta kohe un shot di Chana kaminda ku e simadan kinan a wòrdu kos riba djele. Oswald Darwin! Mientras tanto ku nos ta wak Darwin, bo mic mi kisa ta paga. Bo ta skucha mi awor? Awor si. Awor si bo ta skucha mi. Danki pa e informashon ei. E simia ta pasando nos dilanti kual ta e grupo ku bo a mira i siguiente grupo. ta biniendo n'e momentonan aki. Nos ta contento di por tin tambe pa bo e transmision tremendo aki hunto cu Extra, Breezy FM y tambe Energia. Coleganan di Breezy FM tambe ta on hunto cu nos. E siguiente trailer ta acercando nos n'e momentonan aki. Mundo completo ta den sintonia di Breezy FM, Energia y tambe Extra presentando bo ambiente Boneriano. Ba scucha mas di Hashtag, ambiente esaki ta hashtag. musical. Hashtag. Ki mensahe bo tin pa komunidat ku ta wak nos rònt mundu? Ki mensahe bo tin pa kompartí ku nos komunidat rònt mundu? Ku ni maske kiko bo pasa den ki situashon, semper na final lo tin viktoria. Na besei nos ta bisti na granatapel, nos esei ta pone viktoria. Nos ta nos ta sali ta berde, ora nos ta hecho nos ta bira hel, kaba nos ta bira kòrá. Ta ora aki nos bai sembra e ni maske ki bo pasa den, semper lo bo viktorioso. Eso, danki! Esei ta bisti na granatapel, mas di ambiente pa bo. Breezy FM, nos ta pasa pa bo. Esei ta pues e simia ku nan. E simia bon plantá. Anto bon plantá tambe, anto tremendo mensahe, no? Tremendo mensahe, sigur. Bunita trahe. Awor ku el a splika kiko e trahe ta, awor ki e kwartje a val manera, ah, e ta kuminsá bèra, bira hel kaba kòrá. Ke men no matter kiko ta ku bo pasa den dje, manera nan ta bisa na ingles, it's gonna be fine. It's gonna, anto na hulandes nan ta bisa. Komt goed. Komt E liedje ta hopi usa riba caña. Nee, Komt sí, goed. komt goed, komt Esei goed. ta sigur. Nos tin eh, semi, e semilla bo plantá ka kabi pasa nos dilanti. Awor aki nos ta den espera e di na e di tres grupo. Esaki ta TCB. TCB? Si mi no ta hera. Sí, sí. Ok, nos ta na Segun- espera di tres grupo. Aha, segun Um, mi no ta hera ta TCB. Anan ta bin bisi na berde ku geel. Manela Munche sini? Sí, juist. Manela Munche, Juist, Manela juist. Manela Munche. Den mi opinion, un dje gruponan di mas grandi di awe tardi, sigur eh, siman pas, of anteayera, e tabata e grupo di mas grandi, pero awe na mi keri ta ma, ta mas grandi Mas atrobe. grandi ainda. Segun eh, Ramsey bisa mi hopi hende no a haña liber E djabi e djaranson. Correcto. E djaranson Correcto. ina, djaranson ita si djaranson. Sí, djaranson. E djaranson ina ainda no a haya liber, dus awe si hopi hende ta liber, sowieso hopi hende ta den di di obrero awe, ke men awe si e gruponan a join. Mane e grupo ku a kabi pasa awor aki nan mes no tabata ta e djaranson, e biaha ke si tabata e. Pero mi a wak algun integrante den e paradanan si, nan ta wak nan di no, aki nos ta hisa benta mesora. Pasobra tin ora si bo grupo no ta bai, esei no ke men ku abo no ta bai. Si, korekto. No, pero esei, esei ta sigur sigur. Apesar ku e diskrepansia ku tabata tin einana, nos no ta bai muchu den dje. No. Pasobra e ora ki eigenlijk esei no ta e topiko, pero No. e parti ta ku no ta pasobra mi grupo no ta bai, ta nifiká ku ami no ta bai. Ke meni mi si ta partisipá òf mi presensia ta ta mas altamente mira, apresiá ora mi ta duna di mi parti eigenlijk na e e parti di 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 selebrashon kultural, no. Celebracion di dia di Rincon. Pasobra uiteindelijk, uiteindelijk, kiko ta bin ku bo ta celebra bo herencia, bo ta celebra Bo ta celebra Rincon. manera nan a bisa, bo ta celebra bo identidad. Bo identidad, correcto. Shona, den bo pantaya awor aki nan bo ta bai haña e opening di locual ku ta TCB. TCB. TCB ku ta acompaña dor di JC and Friends. Correcto. Tremendamente, hopi ambiente tambe, JC ta bin kuné. Sí, con bo laga. E Awor truck. aki nos ta bai mas ambiente ainda mirando ku bo mesa manera nan ta bisa den boki pueblo e pik a mua, Sí. e solo a baha, ke bai awor aki. Awor bo ta nan ta bin, enjoy, awor bo ta sí, nan ta sinta. bin, nan ta bin tur tur afó awor aki. Nos ta pasa Nos pa ta bai pa Darwin. Nos ta. Breezy FM, tremendo ambiente musical nos a trece pa bo. Encima Dandy, Chana y Dui TCB ta pasando nos dilanti aki pa trece pa bo e dushi ambiente crioyo cu nos ta presentando. Tasha Trucking ta acercando nos un dje trekkernan cu a presenta aki na Boneiru cu ta landa atencion pa su color, su color ros bunita. Normalmente ta Tasha ta drive, awe ta e ta di drive pa un Boneriano. E grupo cu ta acercando nos aki ta nos wak aki FC grupo ta acercando nos. JC and Friends. JC and Friends. Conta ki ambiente nan ta puntra aki. JC and Friends ta pasando nos dilanti. Agrupacion musical ganador Canto Criollo tambe ta dilanti di nos aki ta pasando riba e trailer aki. Esaki ta e grupo ku ta pasando nos dilanti un ronchi mas pa bai aki. Ewa! Komo ta pasando? Ke alegria! Kon ta kubo? Tu gosa nechi? Gosa bon? Éxito! Así de que ambiente musical papo nos hacié. dilanti Brit FM ta un team nos ta haciendo e transmision aki, aki na Kralendijk, Boneiru, presentando bo pa bo Extra, Breezy FM y tambe Energia. Caminda tin e bon energia, ta aki tin e bon energia. Nos ta ban pa Breezy FM. Asina e ta, asina e ta, nos a caba di mira cu a pasa nos dilanti e grupo di TCB cu probablemente ta un dje gruponan di mas grandi awe cu a pasa den nos cayanan di playa. Anto tremendo trahe tambe, manera nos a splica hoy, bo mira un efecto di lamunchi. Eigenlijk nos mester a puntra kico e trahe, no, nos a mira lamunchi riba dje. No, e tin, e tin lamunchi, E tin lamunchi anto riba tin dje. hende tin lamunchi, tin un, tin hende tin e, e otro, e citroen, esun Ah, hel. e citroen, oh, Sí. full hel. Ok, Esun ok, hel, ok, sí, ok. sí, correcto. Eh, no, hopi bon. Ke men esei tabata grupo TCB. Awor aki nos ta warda, wardando e siguiente grupo ku ta biniendo nos dilanti awor aki. Ku ta FMK. Agrupashon FMK. Agrupashon FMK ta biniendo tambe. Mientras tanto ku ainda bo ta mira diferente hendenan di TCB ta bayendo, ta siguiendo bini atras. Ke men Sí, FMK correcto. ta biniendo next awor aki na FMK. Por cierto, manera mi a menshoná ayera, FMK tin e integrantenan di e hobennan di mas Mas yong. yong. Correcto. Den práktikamente tur e gruponan di kantante pa tokadónan, mayoria di nan ta yòn. Anto segun ku mi a komprendé òf aña pasá, segun mi ta aña pasá ku nan e direktor òf Sí, esun ku korekto. Esun ku a funda esun ku e a funda agrupashon. agrupashon lo a fayesé A fayesé, korekto. inesperá. Anto asina ki nan e hóbennan, por sierto esei ta e aña ku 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 Edson Frans a gana. Korekto. Anto bo por a mira e emoshon di FMK. Ora ku esei a sosodé kon e hóbennan a biba ku esei. Pero shona nos ta bai pa Darwin asina ki nan pa nos papia di FMK. Danki na nos koleganan tambe di Breezy FM formando team completo abo hunto ku Extra. Breezy FM y tambe Energia presentando bo e bon energia. Pa mi famia na Aruba, mi famia na Boneiru, mi yunan tur saludos. Danki. Love you. Esei ta MBO pasando nos dilanti aki. Esei ta e grupo di MBO. Masha dushi mes. Nan gosa y disfruta. Ramsley, ki bo tin di bisa aki? No, dushi ambiente, ambiente. Ayera mi mi gosa, awe mi ta gosa. Awe bo ta gosa. Mi tambe un tugubo. Gosa di ayera ki awe. Esta bodo, mi tambe un tugubo. Masha dushi mes riba e dushi dia aki, dia di obrero, nos ta gosa y celebra nos bida. MBO ta e grupo cu a pasa y mi ta ban pa Breezy FM. Mira aki, mucho dushi. Mucho dushi, amo. Mira ki tio Breezy, mi sa si na cu el den camera. Si, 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 si. El a bule, el a bule e wai hantea, mando ta bai los, los, los mes. Sigur e grupo di MBO dushi ambiente, bo tawa foral, sigur cu ami tawata docentenan. Korekto. Segun mi e grupo di mbo aki si a partisipá na Sí, korekto. Sí, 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 sí. E grupo di mbo ki nan a Sigur, sigur a partisipá partisipá na Rincon. na Rincon pasobra esei e trailer aki ta lokual ku nan a usa pa Korekto, músika. nan a usa. Anto Sigur, awor ki sigur. nan a haña FMK ku ta un un di e tremendo gruponan por supuesto. Next coming up, abo ta rekonosé e trailer mihó ku mi. Awe nos tin, dame wak, dame wak. Segun Esei mi e ta grupo grupo Cosecha. Grupo cos sí. No, Ah, grupo esaki ta- no, grupo Kibrahacha. Grupo Kibrahacha Grupo ta bini Kibrahacha ora ei. ku eh, e banda E agrupashon ta- nobo segun mi, no? Eh, Un agrupashon eh, nobo Riba ta- Kaya, Riba Ruta, no. No, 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 no. Arriba Cultura, un cosa así. No, no, mi ta corda, mi ta corda. E no, e grupo aki ta un grupo re- recien segun mi. Sí, sí, Es sí, un grupo sí, sí, recien sí, ku a sí, sí. participa na, ehm, Canto Criollo. Anto nan ta kompañá Nan ta kompañá Grupo Kibrahacha. Ku por sierto ta tur na hel. Bai yega ora un Kibrahacha Flori? Sí, kon por la. Wak, mi tin un, mi sa si kamera por wak, pero mi tin un tattoo riba mi manki nan. Bo ta wak e Kenny? Aki, ok, sí, korekto. Esaki ta e Hooiberg na Aruba. E Hooiberg na Aruba un sierto temporada di aña e ta bira full, full, full gel. Full gel. Anto ami ta. E top ta bira gel. E top ta bira gel. Anto kiko ami ta haña e koloi asina bunita ku mi di no, ora ku mi pone tattoo mi tin ku pone. Eso tur bia ku mi wak mi ta keda mesmerized di kon bunita e ta. Nos wak un di nos kolega Darwin ta den. Darwin! Darwin ta den off E ta den offside. Si, e ta den offside. No, e ora nos ta bai. Mientras tanto ku nos ta bai pa disfruta di dushi ambiente di Grupo Kibrahacha ku nan Raiz Krioyo. Raiz Krioyo. Bambe! Aki hunto ku nos Hel Hel Color di Solo nan ta pasando nos dilanti aki. Energia Extra hunto ku Breezy presentando bo e tremendo ambiente boneriano riba bo pantaya. Bo ta mir'é nos team completo e dianan aki haciendo nos maximo esfuerzo pa presenta bo e ambiente boneriano crioyo crioyo. Ate grupo ta pasando riba bo pantaya bo ta gozando y disfrutando dilanti. E di dos vuelta. E di dos vuelta ku nan ta pasando y nos ke korda bo riba Parke Isidel. Parke Isidel tambe te pa duna bo e dushi ambiente. Isidel Beach Park. Einan nan tin ambiente pa mucha, pa hende grandi. Tin un tremendo bar, tin un tremendo kushina. Ta ofrece bo algu di come, algu di bebe. Bo ta sinta tardi asina y wak solo ba. Kualke momento ku bo ta di bishita aki na Boneiru, bo tin ku bishita Isidel Beach Park. Ta aki nos tin e dushi energia pa bo hunto ku Breezy y tambe Extra Awe Simadan di Chana y Dui. T'esey bo ta disfrutando di dje aki a traves di bo pantaya. Masha dushi nos ta gozando y disfrutando. Nos ta wardando e siguiente grupo. Mientras tanto ku nos ta wardando, nos koleganan di Breezy FM ta take it over. Sigur, sigur. Prome ku tur kos nos kier a gradisi nos sponsornan tambe ku ta Telbo, Star Motors, Fun Miles, Posada para mira na ayanan na Sero di Rincon. Anto bo ta bai haña tambe Chep Sigui. Chep Sigui ku ta konosí na Kòrsou. E biakinan a bin Boneiru. Dus danki sigur na tur e sponsornan ku ta hasi esaki posibel. Shona, manera bo por mira a kuminsá bira un tiki skur. E solo mi ke sa of a bai awa kaba of ta bayendo awa Bay, mi ta kere bayendo awa. No, el a bai awa kaba. Ah, mi ta kere el a bai Sí, awa mi ta kere kaba. el a bai awa kaba. Mientras tanto ku nos por mira ku tin un grep relativamente grandi. Anto segun ku ami komprende awor di ku nan ta bini den grupo Jeito. Korekto. Anto segun ku nan a bisa mi ku pasobra tin e music di Jeito ta hopi duru, nan a opta pa tòg laga un gap pa Jeito no tin no di stropa e grupo dilanti. Correcto. Mirando cu eigenlijk grupo di Jeito tin e speakernan dilanti tambe, no? Anto pa e no contraduci muziek cu muziek, e ora Correcto. nan ta tene e gap toch wel un tiki Sí, nan ta largo. tene un tiki grandi pasobra e muziek di Jeito ta toch ta cana basta leu. Correcto. Aunke cu nan tin un meting di decibel cu nan no mag di pasa, pero e speakernan riba su mes, aunke cu e decibel ta hopi abou, Nan ta bai, nan ta spreid bai leu. Ki nan ta hasi? Nan ta Nan ta spreid Nan ta bai smeer leu. bai leu. Saludo pa mi brother, homo. Nan ta spreid. Nan ta spreid. Bai leu. Saludo, sí, claro. Te koi por di, no? Nan ta spreid. Nan ta spreid bai leu. Nan ta spreid bai leu. Sí, mientras tanto, ora ki nan den e bocht dilanti di gebouw di OLB, Jaitu ta yegando mas y mas cerca y si bo por mira den eskina einan tambe tin un cantidad masha grandi di hendenan ku ta preparando pasobra manera ku esaki kaba. Dus manera ku e e simadan di Chana ku Dui kaba, e ambiente ta kick on ayanan na Wilhelmina Park. Kaminda ku ta bai tin diferente bandanan ku ta ei presente, ta bai tin kuminda tambe. Mi mes a pasa wak tin manera sigur un kuatro pa sinku stand di kuminda. Ke men ora ku e simadan kaba, esena ke men ku e ambiente kaba. Ainda tin mas ambiente aya banda. Dus e e e dia ta kompleto pa bo di komienso te final. Dus nos ta bai keda trese pa bo asina ki nan kompleto. Nan ta bisa bo ta ser'é con broche de oro. Sí, con bolaga. Korekto. Ser'é, nos ta ser'é na un final felis. Nos ta ser'é na un final felis. Ami Korekto. sigur ta bai ser'é pasobra mi ta bai dal un bòkje banda pa mi bewa algu kome, esei ta garantisá. Pero mientras tanto, lorando e skina awor di kinan bo ta bai haña Jaido ta yegando serka ku e grupo di Kòrsou ku mi no por a kòrda su nòmber. Abo ta kòrda e nòmber di e grupo di Kòrsou, Darwin? Ocho seis kuater. Ocho seis Ocho seis kuater. Mi ta kòrda ku mi ta un grupo di Banda Bou. Aha, Korekto, e ta un grupo di Banda Bou. Tin algun partisipantenan ku mi konosé einan en bèrdat ku mi por bisa ku en bèrdat e ta grupo di Banda Bou ocho seis kuater. Tremendo grupo tambe por sierto. Nos ta bai pasa pa Darwin asina ki nan por kubri riba kaya e e ambiente. Danki na nos coleganan tambe di Breezy, Kenny y tambe DJ Nighty, el gordito del ambiente. Masha dushi mes nos ta treciendo pa bo e ambiente total aki na Boneiru. Criollo, criollo nos tene pa bo. E grupo ta acercando nos aki tambe, ta yegando cerca di nos pa bo haya mira loke ta tumando lugar. Musica pa bo aki. Ewa! Na bai un silencio n'e momentonan aki pero e grupo ta completo kion. E e ata nan ta acercando nos aki. Doshi asina. Ewa! Herencia di Kunuku, esei ta nomber dje grupo aki. Tuma nota di dje, televidente, radioyente, coleganan, e diferencia di Kunuku ocho seis kuater, e grupo di Kòrsou for di Banda Bou ta aki na Boneiru. Ata naki! Energia, presentando bo tambe e di 41 aña, e simadan di Chana Gudui aki na playa. Nos ta presentando bo e dushi ambiente awe dia prome di obrero pa cortesia tambe di Isidel Beach Park. E parke ku bo tin ku bishita ora bo ta na Boneiru pa bo haña algu di kome krioyo masha dushi mes, disfruta di un tremendo bahada di solo kanti laman. P'e muchanan tambe tin un parke pa nan gosa i disfrutá, Isidel Beach Park. Nos ta invitá bo kordial pasa i konosé i disfrutá di loke ta e parke aki kreá spesialmente pa abo por gosa di e dushi kosnan ku bida ta ofresé. E grupo ta pasando nos dilanti aki. E di dos buelta bo ta disfrutando di dje riba bo pantaya. Esaki ta Energia hunto cu Extra y tambe Breezy, Breezy FM presentando bo e union, union ta posibel, esey nos a demostra e aña aki 2026. Coleganan tambe di Breezy, adelante! Sigur sigur, Kenny manera nos a ta comenta off the air no? E grupo a bira mas grandi. No, e grupo kita mas grandi. Definitely e grupo numero 4 ta e grupo di mas grandi. Nos a pensa Ku grupo numero Di 2 TCB? of di 3. Sí, Di di 3, TCB. di TCB, ta esun di Nos a mas grandi. pensa ku ta esun di mas grandi. Pero en realidat e grupo aki, grupo numero 4, mi no ta kòrda su nòmber awor aki, ta e grupo di mas grandi ku tin. Korekto. Esaki ta, no, Cosecha di Diamante. Esaki ta Cosecha di Esaki Diamante? ta Cosecha di Diamante. Ok. Esun dilanti ta esun di playa di Sí, esun di parti di di Kòrsou. 864. 864 di 864 di di Kòrsou. Kòrsou. Sigur sigur mientrastante ku nos ta faltando mi kisa ta un grupo mas kontando ki ora eksaktamente di sinku pa sinku pa sinku pa ke men e dul ku e kabes ta yega shetor bek na Wilhelmina Park mi ta kere over e ta kere el a kai na awa pero asina kinan mi por bisa bo manera ku bo sa mira den kamera. E grupo kinan su colornan pa mi esteticamente ta mustra hopi bunita. Vooral cu e e esun e flornan lila cu e band e band berde cu ros e colornan basa eigenlijk e combinacion di colornan semper ta complementer otro. Basa kico ami ta para ketu hopi be riba dje cada aña e ta bini diferente ta e e manera di mara e streki riba e cabes. Sí. Manera si bo wak esun akilanan esun di e grupo ku a kabi pasa nos dilanti aki e tin un e tin un algu straño kuné. Sí. E tin algu diferente un toke diferente mi ke meni ke meni e ta mara di un tal sistema anto na e punta ariba bo ta haña manera un kanchi riba dje. Sí. Anto E e tin otro un un kanchi pero e ta resembla manera un flor. Un flor. Ke manera mi bisa kada un flor ta diferente. Sí. Kada un flor ta diferente. Sí. Sigur, shownan, manera ku boso por mira den pantaya nos ta yegando na e parti final di e presentashon di awe nochi. Esei ke men nos ta yegando na e final di e maraton di kuater dia kaminda ku Breezy Energia i Extra a trese pa bo for di kuminsamentu te final. Nos ta pasa pa Darwin asina ki nan e por dispidi despues nos ta bin bek akinan. Ban pa Darwin! Danki na koleganan tambe di Breezy FM huntu ku Extra presentando bo aki na Boneiru Energia TV ta trese pa bo e parti final dos ronda. Nos a trece di loke ta e simadan dedica na honor di Chana y Dui. Contento di a presenta pa bo awe e tremendo transmision aki un bia mas a traves di e canal aki. Bo ta disfrutando. Saludo pa mundo completo cu ta den nos sintonia gozando di e tremendo transmision ambiente boneriano cu nos ta comparti cu bo. Dje forma aki nos ta gradici bo y desea bo un feliz nochi, dushi dia, e dia sobra. Di Obrero tur kos bon y laga nos bisa te pronto hunto cu Extra, Breezy y Energia TV. E dushi ambiente aki ta nos por trece pa bo. Caminda tin cos ta conta, nos t'ey. Te despues, te proximo. Sigur sigur di parti e team completo Energia TV hopi hopi danki pa e marathonnan sigur mi kier a manda un shout out special pa e cameramennan Pa Jota tras di tras di control den tras di control ayanan den e bus p'e cameramennan cu tin dias nan ta trahando duro for di marduga produccion dus di den marduga. Tema inta asina ki nan henter dia den solo kon ku bo ke ponele nan ta tei presente pa bo asina ki nan nos por a trese e kobertura den su totalidat pa bo. Di mi mes persona nos ta duna Kenny oportunidat pa dispidi. Sí, ami den mi den mi oportunidat mi ta mi ta yama danki eigenlijk na Energia TV Extra, mi sobra koleganan di por tabata tin manera pa bisa e maraton pa nos a duna abo te kaminda bo ta e lokual ku tabata tin. Nos a topa den un otro actividad, corda bon, energia, Breezy, Extra, nos lo bay traha hunto, ke men di inesperá lo bo bolbe topa nos riba bo camera atrobe. Di mi parti, bye bye, be good, corda cos no a caba ainda, pero esunnan cu tin gana di bini, cosnan ta sigui riba Wilhelminaplein, tuma bo tempo, take take it easy, ami mi ta get out. Thank you. Danki sigur. Laga nos traha espacio pa Tio Breezy tambe por bin dispidi, pasobra Tio Breezy a traha Hopi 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 ora Pelicula Sigur Tio Brisi di bo bo despedida sigur Prome ku nos bai mi kere bisa e meneer ki nan a traha for di e simandan di mucha El a traha pa bo el a trese simandan di mucha el a trese parada di folklor el a trese entre otro tambe el a trese parada di folklor el a trese dia di rincon i awe ku ta e clausura di simandan di Dui ku Chana sigur Tio, na bo e despedida di e e maratóniko maraton ku nos a pasa dor di dje kinan. Gradisiendo, gradisiendo na no solamente mi so, na bosnan tambe komo team di Breezy, kada un di bosnan ta importante pa asina yora nos por logra esaki. Kuminsando for di mi kolega Henda tambe ku a bini drop in meimei di transmishon mustra su sosten pa ku e transmishon maratónikonan ku nos a pone tras di lomba. Danki na Sammy, danki na abo, mi brother Nighty, danki tambe na Kenny, danki na tur esnan di un manera of kon, sigur nos sponsornan tambe ku a duna e atenshon kaminda ku nos por tei presente na e transmishonnan aki. Danki na nos koleganan di Energia ku un samenwerking, un un joint venture asina orgániko, asina bunita, asina simpel kaminda ku nos ta bini huntu pa duna un kobertura Na momentonan spesial manera esun ku a terminá aki pasobra e aktividatnan kultural ya awor aki ta bai pasa pa no pa historia pero e ta pasa te pa otro aña Dios kies mas aktivamente pero e ta hopi bunita nunka mi no a haña un sintimentu na final di un transmishon asina aki un sintimentu di emoshon di manera e e Nos a caba. E e momento di transmisionnan di cosnan di cultura aki a termina, maar e por tin e siman cu ta drenta aki, a weekend ta trobe dos tres transmision pa bolbe trom op, anto tur hende activo, e team di energia, nos di Breezy, hisa buta pa nos bay, anto pa nos por duna e cobertura pa esnan cu no por tey. Saludo mi brother, pa esnan cu no por tey por mira esaki, ke men e ta un sintimento di un tiki emocion di clausura aki. Hopi bunita, mi ta mi ta kòrda e promé dianan di transmishon i lo mi kòrda e momentunan aki tambe kaminda ku e transmishon su nivel a subi, e kalidat a subi, e e manera kon nos ta hasiendo awor huntu ku Energia Saludo pa nos hendenan di Extra ku tambe a join huntu ku nos, anto pa nos a demostrá ku den 2026 i pa futuro pakiko bringa otro, ban join otro, ban duna un sosten pa otro. Anto ku huntu un amigu di mi politico a bisa ban hacié huntu, huntu nos por logra hopi, huntu nos por logra mas. Saludo pa mi brother James ey. Esaki ta mi clausura pa bosnan, Nighty ta clausur'é completamente. Danki na appnan ku mi a ricibi tambe di entre otro oyentenan ku ta bisa Ramsley bo ta un tiki cansa ey, bo tin ku sosega. Berdad e curpa tabata den un momentonan ku e e hopi cansa. Manera lastu e un transmishon di 12 ora plus kaminda ku mi ta sintá kompletamente riba e stul ei. Mi no a lanta niun ratu bai baño, pero mi no ta bisa esaki pa niun hende tin ku haña por ta sintimentu di duele di mi. No, mi ta hasié netamente di kurason pa asina e ora ei bosnan komprondé ku no mi so, pero di parti di produkshon di energia tambe bo tin hendenan ku ta benta asina tantu ora, asina tantu ora. Disponé di nan ora pa nan por deliver un transmishon di kalidat pa hendenan por disfrutá. Anto hopi bia nos ta pone nos mes na di dos puesto, pero nos ta pone loke ta oyente i televidentenan na promé puesto pa nan por disfrutá di loke nan ku ta tumando lugá. Danki, danki rumannan. Esaki no ta e último momento ku nos ta huntu ku nos hendenan di Energia. Esaki ta e promé i hopi mas ku lo ta bai ta na kaminda. Anto pa e próksimo tempu i luna ku nos ta bai drenta aki, keda on. Pasobra ta kos grei ta bai tin. Loke ku mi por bisa bo ta kuminsá stel bo voetbalskoen, kuminsá stel bo rèfli, bo fluit di rèfli, kuminsá stel bo bala di futbòl. Pasobra nos ta bai drenta den e otro seizoen, e otro temporada ku ta bai hala hopi atenshon, ta bira yora e temporada di futbòl Kopa Mundial. I no mi so, pero huntu ku Energia nos ta bai hasié hopi interesante, anto ta besei bon por faya e momentunan interesantenan aki huntu ku nos. Felis anochi, anto nos ta topa p'e siguiente transmishonnan, anto pa asina yora nos por duna bo e kalidat ku abo ta deseá te kaminda ku bo ta. Sigur sigur danki Rem di mi mes persona tambe DJ Night mi kier a gradeci un y tur cu a scucha nos mira nos cuminda nos ka manda nan saludos nan a laga sa cu nan ta tey nan a laga sa cu nan tambe ta ta on cu nos cu energia brisi cu extra pa mi ta ta un placer y un honor pa ta parti dje team ki nan sperando cu ta bay tin hopi mas hopi mas fuerte hopi mas ambiente anto sigur di mi parti mi kier a desea boso tur un feliz anochi danki pa a kere den nos danki pa a bibe cu nos anto mane cu Rema cabi bisa no bay yun caminda pasobra despues ta bin cos mas grandi Shonan di mi parti mi kier a desea bo un feliz anochi bay poco poco bay trankil anto hasta la proxima. Ayo! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo! Orco Bank ta desea Boneiru felis Dia di Obrero. Felis Dia di Obrero pa tur trahadó. Tuma e dia di awe komo unu pa sea deskansá òf reflekshoná riba bo esfuersonan pa progresá. Un mensahe di Landsloterij. Hopi a bisa bo ku bo no por, pero awe reflekshoná i selebrá e echo ku bo a logra bo meta i ta un trahador ehemplar. Felis Dia di Labor ta deseo di Maduro and Culeos Bank Bonaire. Konservá i apresiá bo trabou. E ta duna dignidat, satisfakshon i un gran bendishon. Felis Dia di Labor di parti di Fundashon Wega di Number Boneiru. Sea bo ta kuminsá trempan òf finalisá den mardugá, ta bo trabou, ta bo derechi komo ser humano. Un felis dia di labor di parti di bia. Tin bia, trabou ta nifiká sakrifisio, pero si abo ke e mihó den loke bo ta hasi, Bo mester stima loke bo ta hasi i nunka entregá. Felis Dia di Labor di parti di Energia TV. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos. Orco Bank ta deseá Boneiru felis Dia di Obrero. Felis Dia di Obrero pa tur trahadó. Tuma e dia di awe komo unu pa sea deskansá òf reflekshoná riba bo esfuersonan pa progresá. Un mensahe di Landsloterij. Hopi a bisa bo ku bo no por, pero awe reflekshoná i selebrá e echo ku bo a logra bo meta i ta un trahador ehemplar. Felis Dia di Labor ta deseo di Maduro and Curious Bank Bonaire. Konservá i apresiá bo trabou. E ta duna dignidat, satisfakshon i un gran bendishon. Felis Dia di Labor di parti di Fundashon Wega di Number Boneiru. Sea bo ta kuminsá trempan òf finalisá den mardugá, ta bo trabou, ta bo derechi komo ser humano. Un felis dia di labor di parti di bia. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com.